Durusang mangkin, pinter mriki. Ada dia mampu dalam, ikuti mriki, mriki. Ada pinter nggak boleh apa, duduk, jalan mriki, jalan, jalan kosong. Pinter sami, pinter sami. Rapatang malih, rapatang malih, rapatang, alon, alon. Dua kekalahan mriki, bisa, rapatang malih. Ayo, kawan, satu lagi. Terus, satu, dua, satu, menang, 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 menang. Lagi lawan lagi, bicara. Kalah ketiga puniki, wilayah ketiga. Bawa pisan ke Banyuwangi. Atur pada dan ke Banyuwangi. Nggih, umur yang ping kalih, ya bisa. Durusang dari jero mangku dalam, sampun tutup di ulang untuk kedua. Durusang maju lagi. Titiang nunas olih Ratu Gede Krama sareng sami, tunas titiang mangda malinggih sareng sami. Mangda malinggih. Titiang nunas ring Ratu Gede Krama sareng sami, mangda malinggih sareng sami. Malih pisan titiang matur, majeng ring Ratu Gede Krama sami, tunas titiang mangda malinggih sareng sami. Thank you. Yang nyelerahin cokor. Anis Cabis Ella, Susma, Susma. Susma sampun mengirim mawar. Nonem, terima kasih mawarnya. Menyapa semeton TikTok nih, semeton YouTuber. Om Swastiastu, semeton sareng sami, ampura dumun niki tan polih nyapa, santukan osak niki. Untuk watangan Gases Bali, bondresnya jelekontong mas. Cara Bismawati, kan boleh. Cara biasa. Awas, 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 awas. Nama tarinya ini Kelek. RT-nya, kalau judulnya di Live, live kok, live. Pernia di Natal, live kok, live. Namanya juga sama. Anak Kamang niki ring Medan Gianyar. Dan Don. Adek, tunggu kopinya. Jerry, terima kasih mawarnya. Murah kawan, terima kasih mawarnya. Raken Gen, terima kasih. Dan Daisy, terima kasih. Duta Gon, terima kasih, Duta. Sesuunan sami napak pertiwi. Kresna Pramana, ya, siap. Rahayu. Kéja né. Itu laku munyak pasti pindah kéné ya. Itu laku balik. Senyap di watang pasti pindah bén. Sugra itu nak, eh. Nggih, Kresna lihat sikon bénjang. Cuman, cuman. Hah? Satu. Kok ada calonarang soalnya? 60, 55. Thank you. Ada. Ada, itu apal, ada. Ah, Ceko, terima kasih, Ceko. Apa siapa sedang tegang, apa nih? Ayu Bija. Terima kasih. Ngidang beras tadi. pamargan Ida sasuhunan. Sané mapesengan Tabé Pakulun. Ida wau paling betah. Adané di jagat Wilang Raja. Yan buat kaprajnyanan Ida sasuhunan, tan pernah waluya sakadi Sang Hyang Bageti. Metang ya. Ida sasuhunan madué putri asiki. Sané mapesengan Ida Diah Ratna Mangali. Yan buat kajegegan ucapan. Sri Ratih Saraswati. Waluya sakadi Sang Hyang Ratih nyalantarang yan buat kajegegan Ida. Kéto masih yan buat kawicaksanan Ida. Tan pernah waluya sakadi Sang Hyang Saraswati mapalemah ing di kangkate. Ida sasuhunan madué sisia. Nglarang alus-alus ngranggan. Nah, da pesan kéto. Paling melah Ida sasuhunan aturin mau. Jagi tunasin bebaosan. Yung Déwa Ratu. Bala déwaga. Mamitang nugraha titiang Ratu sasuhunan. Kapinurus medal Palungguh Ratu niki titiang sampun siaga nyanggra sapangijil Palungguh Ratu. Pisan madaging, madaging watangan. Woi. Suatu kalaning mau maka nata kana tilah diraji. Sira kang penewah, sira seniwanu nate. Pesan Bali niki ring Pura Dalem Sidan. Rikala nian dewa sangran soka Sidan. Untuk kontrasnya juru dongkrak, untuk watangannya juru undang, Kasus Bali. Oké. Nggih, Gianyar. Adék, terima kasih. Dong Déwa, Ratu Angin titiang, Ratu Sasuna. Kaliwarané. Ah, inggih titiang, Ratu. Iya, iya, mungkin iri pamijilan sira ipun. Kaya siapa? Yan linasa ring Dong Déwa, Ratu Angin sayang titiang ngantenang. Bisa pamijil paling liratu. Yan inargama yang titiang, sampai enam buah sekali. Jangan sirawi, ya Ratu. Ayo kamuji-muji paliwara. Oh, ya, jadi jangan muji, ya Ratu. Wénten. Adan kawingking buah ingandika paliwara. Nah, ini sudah wantah sangit urusan. Sané mangkin Apan riwus ana manut. Sané mawenang lédang kayun kalian. Arif Prawira Dubai hadir. Siap. Siap, Cik. Nyap, nyap. Inggih punika mawinan. Punika kadi mawinan lédang kayun kalian. Baik, sané mangkin Ida Hyang sampun wénten ring jagat Kediri Raja. Jaga alaki raja. Ring jagat Kediri Raja. Punika mawinan lédang, lédang kayun, kayun kalian. Aini jalan kayun, kayun kalian ratu sané mangkin malédang-lédang. Aini boya jadi jatuh mayang urusan, urusan masyarakat. Nah, ini sampun sami niki tiang, tiang ratu napi luwih nika wénten basang-basang rah nika wénten ratu. Nah, ini jurusan nika. Hyang Ratu Hyang Ratu. Yan kadi puniki sawéntenan Galungan Ratu. Apa sing ni kedis-kedis tuh. Ada apa aja? Aja apa jaga-jaga. Ya, nyapa pajang nih, aku bareng pajang nih. Main pendek deh nah. Mau muda panjang jago. Nah, masih ada. Sabar, sabar. Minget-minget malu tangan tuh. Ori kahanan sumingguh. Apan Rama Yuda sampun anu manten kanan. Duaning sampun lami. Apa kaya suka? Kayang jani sing ada. Nih, tadi rasa. Gantian ia tunas-tunas. Kopi sudah, sudah. Men ke Pak Malik Larang. Nyadané Rina mah. Nyadané Rina. Jogja nah. Aduh, sira paluaran. Ayo, kita. Oh, ari lampah ingsun. Nyokapan titiang Ratu. Hah? Oke, oke, nih, yang aku, oke. Yang gedé, ya. Iki, iki tiang yang sami kan. Sabar semeton, sabar. Main deh, main deh, main deh. Ah, koma nak bawa anu ya, bawa pajang. Ella V, terima kasih. Udah lengket. Enak deh, Mang. Enak deh. Lah, bantu kok. Banyak udah WC ya? Ya. Lumayan. Duaning titiang kapujang. Mangda sida titiang. Sané mangkin purun titiang matakén. Punapi? Titiang sampun piaget. Ampun. Nénten wénten kalih katiga sané mangkin baosang paluhuran. Anak wénten ing Kediri. Duaning palungguh Ratu sané mangkin sampun wénten ing jagat Kediri. Nah, sampun aswami lawan sira kakang. Duaning palungguh Ratu jaga alati-ati. Punika taler Ida Raja, Ida Sang Prabu. Lumayan, lumayan, lumayan. Punika taler Punika mawinan. Kirim ke Nana aja nih. Kirim ke Nana. Koné ngidang. Hah? Koné ngidang ben ada dolar. Tarik semua. Bener. Harus kuat loh. Kalau bedik tadi tuh jadi dolar. Bisa pemain ke belakang. Tuh, bareng kan? Dia tuh. Ada kan? Harga live sih, udah banyak, kan? Harga live banyak. Ini anu, lu tambal. Layarnya tuh bocor. Ya. Bocor, cahaya hilang. Ini ngelas rumah. Bocor cahayanya. Adi bisa gitu, Di. HP jelek. Rencana. Si penasar, si penasar. Jit, nanti. Sip. Pelawak. Malu kutu-kutu ceningan tawangan. Aku talu pundi. Masih ada sosok kemong songkan. Benang, benang. Tanya mau utang pada dua masih. Artinya, matanya istri yang mengatakan. Dah. Ada mau tajam, ada di situ, sambung. Wah, sambung gedé-gedé. Wah. Kemudian plastik tengahnya. Kemudian plastik tengahnya. Iya, kan gelem maling kan tanggung jawab. Ija memang udah plastik tu. Ija, Mas. Kalau di situ masuk kayak. Sing tawang beli. Maro, maro, maro di muka ada mau bajangkut mirip lelak atin maro pergi nemu plastik. Sing tawang beli plastik tu. Man. Kamu macam apa sate tu? Apa, apa? Apa sate? Agem. Dia nak mau balik, mau balik apa ya ini gitu. Dia mau balik, mau balik gitu nah gitu. Dia balik apa itu? Mah, oh iya, bos. Sengaja luang ya, bis, bis, mana ya, sini. Oh, oh. Oh. Sama aja kayak, ya, dah, deh. Dan hujan, hujan. Awan tuh, awan balik. orta ajak nyén lé orta. Angin Antari ya, hujan, hujan. Satu aja fokus. Pang anget deh awak. Kan kecil tadi. Iya, dua, iya, berapa gitu? Dua. Jangan kalau lihat terus ya. Lewat depan nanti. Vaksin botol buruk nanti jam 2. Wah, apa jam 2? Nanti jam 4. Jam 2 jam itu. Wah, ibu ada paling semangat. Cek, cek, cek. Beli berpikir, malah ledian, dua. Saya tadi nak gitu. Udah jadi. Jangan curiga. Apa curiga? Betul, cek, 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 cek. Betul, cerit, cerit, cerit. Ah. Oh, biasa. Wah, oh, ulah, ulah. Ulah dulu. Ulah ngortor, kan kalung nih. Mulut anak, mulut anak. Ngangut. Wah. Pakaian kelemah. Artinya benar ngomong jaga goyang, betul ya. Kalau sing benar jadi kelemah kan sing turun kan. Ulang, ulang, ulang. Ayo, kita, kita, Bang Sopo, kita. Ada Sopo. Ada Sopo, Bang. Ayo, Bang Sopo dah. Jungwin di bok kata pasang sangsot sih. Sek, sek. Ya. Pindah penonton TikTok ke YouTube. Apa tuh? Memang. Hai, keren. Ada mentang-mentang. Wah. Kéné kacau-kacau, ah. Dija apa? Ini lah, nih. Ayo, Neng. Ayo, ini ajak liang. Bang Jarwo, ayo, Bang Jarwo. Ayo, bisa pesan apa sih? Udah, udah. Iyalah. Déwa untuk bonrasnya celekontong mas. Untuk watangan gases Bali. Juru undang. Ah, inilah. Nah, katanya. Wah. Tinggal tiga nih. Dan kéto né. Nah, Déwa, nah, Déwa. Buka gending kita. Sing makan deh, deh. Sing makan deh. Oh, rekam, nyep. Lah, baterai ya. Yén suba kena rahayu, kena melah, angon kena. Iraga idup dadi madan manusa. Iya. Lekat ini dengan cepatnya. Patut iraga melaksana melah, melaksana luung. Tangkal yén cara munyiné pidan raos ini sing. Iya. Luung bena ulian. Oke. Jelék bena ulian. Nah. Nepuk bena nang adan tinggal ulian. Yén ba iraga bisa melaksana. Iya. Itu lah ngalih kanti ngalih ané madan semeton. Ngalih ané madan semeton. Apa sih semeton? Semeton, sama lawan ton. Yén satuan sama. Sama tu artinya patuh. Ton. Ton tu artinya tepuk. Tiang mirip tepuk tu patuh. Iya. Di dalam kéngkén iraga patuh tepuk. Hah? Cara jani bok krama dini di Désa Sidan. Ah, di Jagat Sidan. Jagat Sidan. Melarang ané madan apa dané Déwa Yadnya. Makejang né tamu kita Betara, katanya. Di kalané lantas nyakup nang madan mana. Nah. Ngatur nang madan bakti, sing nyakup lima kan madan bakti. Ngatur nang sembah bakti. Itu makejang tamu kita Betara. Maka sami, tanggal sing ada, kulit si A, sing ada, kulit si B, makejang ada. Aye suba lantas pecah, puput madan yadnya, iku ping kembali. Oh, baru dah luput. Ya, ya. Sifat membuat. Terus, udah nih baju. Apa dengan dulu, kan? Kéné, kéné, peterus sidan, né. Oh. Aé, wani né mara jani. Wawe, wawe, wawe. Ah. Mun tegar di tiang ke, ya, bani lelu sih. Nih. Ketiga nih. Ketiga nih. Iya. Iya, panjang-panjang sih. Ketiga nih. Nawang né. Ané kak buuk dodonan. Ya. Pasti cai maling wifi sekolahné to. Man, masuk zaman jani nak ngaba-ngaba apa? Masuk zaman jani. Oh, takonin né unyén, oh, apa? Oh, salah apa? Boleh mémék melian. Kalau di rumah, di rumah, kerja, kerja. Iya, ah. Oh, iya, ramé-ramé né. Kemudian ada sopo itu. Iya. Sopo satu, sopo dua. Ternyata subur-subur di sinan. Tumben ngerasa nyalon arang. Bis, bis. Ada ya? Misi dia duit gini. Eh, cang, Bu. Aspal. Belek napa ikan? Aduh. Nah. Né, Bu, awit sih gitu. Kayak gitu. Demen makin meliné buka jani. Ané ngelanang beli demen apa? Aduh, né lantas beli kelawan ci ngidang madan ngatur raya lantas ini di Gumin Sida. Gumin Sida, ini sih itu. Jan, né malah calon arang 1 tahun ada. Maksudnya? Ini, Yogi. Hah? Dugas 2023, boleh, Cak. 2023? Ah, boleh, Cak. Bocah sing lah kalender 2024, begitu. Maksudnya? Boleh, nanya, main. Boleh, no, gitu, bungut. Boleh, boleh apa tuh? Oh, orai, no? Ah. Dot gantun lu bungut. Oh, dot gantun, no? Orai, no, video. Video. Nah, itu munyi ini. Benar. Ling tahun 2003, Ci, uli. Oh, apa 2003? Hah? 2023. Oh, 2023. Oh. Tuh, tuh, tai. Pang sida aja nganyah mai. Ngiring itu sesuunan apa? Apa ya? Artiné, né mula. Iya. Ina nakal sekolah. Iya. Né nang polos, né dangin-dangin. Né nang nakal. Wah, daun. Boren aja, malam né bawa maling-maling wifi anu sekolah tuh, kan. Wah, apa? Weh, wah, ini kenyat itu. Ini nang bapak, eh. Ini nang bapak, eh. Tahu. Punge. Apa? Tuh, nah, ini, Gus. Ya. Tuh. Bos. Ini yang paling penting. Tangkal ya tadi, dia buka jani, dia. Lah, gitu. Kalau dia mau nik-nik generasi sida, né. Dia tadi, dia dicenik, né, baru harus selak wajah. Ya apa sih ini? Au, au, gitu. Yang sing dicenik ke selak wajah, yang lebih mudah betua, gitu. Bah. Sing tadi orang nuan buku. Tangkelné jani beno ada nang madan media sosial buka jani itu. Media sosial. Media sosial wong udiang sing gitu. Udiang sing. Arah, aruh, arah, aruh. Urip siap tuh. Harus dengan, eh. Yén iraga nganggo HP, nganggo ané madan media sosial, bilih-bilih ané madan smartphone. HP to. Onyang kok bisa nganggo smartphone, kéwala harus diimbangi dengan smart people. Pang sing dua kan HP kan otak, eh. Oh. Angkara perlu to dididik. Né jani bin sing sing gitu. Iya. Ada media sosial luwung gitu. Luwung. Kalau yén bener apa ngapa media luwung bumi. Angkara luwung. Mapan cara alik bumi jani apa bedik-bedik maplut, bedik-bedik maplut. Bedik-bedik maplut. Jani kejah beli mumpung benoman atur. Iya. Nah, ada kejah beli apa? Nyén kalau orén benong ajak ke bumi Bali yén sing benong. Yén sing iraga ngajak ke bumi Bali nyén kalau orén. Sangkal yén cara munyin beliné mara, yén di pidan sing itu. Yén jaman pidan. Ulian munyi nepuk ané madan timpal. Ulian munyi ngidang iraga menyang braya. Ulian munyi bisa emas madan mati. Ulian munyi basi ngidang aé uyut. Kéwala jani kéngkén. Jani jani ulian acolet. Dingeh, né. Atin makejang. Yén sing ya dingeh di bulan né kagelap mangkuk-mangkuk. Ya, ki sing gampang, ki. Hah? Sangkal né jani melah ngaba media sosial. Yén bener apa ngaba gaé bakat, gitu. Gaé bakat. Yén pelih pun bener ngaba masuk penjara. Sangkal nik jani né terutama ibu-ibu dan bapak-bapak orang tua né harus melah mendidik. Oh, harus bisa mendidik. Mendidik. Vaksin. Ada kéné di Bali upload, ada kéto di Bali upload. Jani lantas bol, tas cemoh agama raga, oi. Oi, raga, oh, pedih raga gitu. Sangkal selalu melajah. Taki-takining sewaka guna widya. Men. Di nu cenik iraga seleg melajah cara petapan i ambeng. Iya. Mapan iraga nu cenik kan nu sedeng tajam pemikirné. Aja. Di suba tua kéngkén melajah. Berterlambat, usia apa? Ya, walau tetep kanti mati ci kan melajah. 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 Akal ci ada benak ci ditu. Enu ngidang melajah gitu. Hah? Ya, mati. Bisa apa melajah gitu. Ané pelajah doang apa? Berbuat yang baik. Di apa, apa gitu. Ada di pelajaran agama itu. Apa ni kén dadi wang utama juga ya. Apa ni mitanian mangkana menang ya tumulung awak ya maring sengsara. Maka selana suba karma. Bukti sing urip gitu. Ané lingsir-lingsir urip cangé. Iraga dadi manusia lekad di mercapada. Men. Raosanga makhluk ané utama. Aja. Kemudian bisa kita. Apa awé dong? Mapan iraga ngidang nulung déwék iraga padidi uling kangsangsaraan bumi ya. Nyén lakar nulung déwék padidi yén sing mula ipun padidi. Nah, diri sendiri kita nulung. Apa mau nulung? Apa nulung? Maka selana suba karma, perbuatan baik. Tangkal dinu idup bena dadi manusia buka jani dini bena harus apa adaan melaksana, melaksana, melaksana wané luwih gitu. Tanggal lebih bidang kayang apa, di tanah wayah. Oh. Arta brana sing ngidang apa kemu. Ya, ada. Pipis apa buin? Nanti rasa pipis. Nyén nyama, nyén sing ada ngidang apa kemu. Kan bocor kali kurang jegég-jegég gitu. Ah, ini maksudnya. Dia mati barang kalau gitu. Ah, apa aku lihat? Kan saja kalau mati ya, dia nggak ada takut gitu. Nah, artinya apa? Man. Arti bisa huruf A melonjak B. Dia bisa jawab. Apa? Salah. Dia bisa jawab. Kenapa ibu guru mengajarkan huruf A malu daripada B? Salah. Karena lebih mementingkan attitude daripada beauty. Attitude itu adalah tingkah laku, beauty lah penampilan. Yén ba bisa iraga bertingkah laku baik, ganteng, cantik. Apa? Ah, bencong. Nih, ujang itu. Ujang tuh. Mau belajar hatinya. Jadi kéngkén jadi. Nyambat di sini. Ngomong nyambat-nyambat ya. Wih, halo. Sono orang ngocok. Di? Walau kéné, kéngkén. Pang sing buka kuping liwat tanah penuh ada lantas ini tikar angkepatihan. Karya angkepatihan. Ngiring minakadi pané Gusti Patih Rakyana Patih Padi, anu, dan ini tidak. Ini baru nak jenik. Orang sopan ada, oh. Apa, ini kéné suwi asli kok orang main jak jenjah. Pani sih. Apa nih rumah? Jani, jani, tangkil sih. Pinaka pangameng-ameng lantas jagat ini tidak ada diri raja. Ya. Tangkilang, tangkilang. Sing akasiat lan ati. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Sesek. Inggih Ratu durus, durus, durus padahal. Durus, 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 mau Parhyangan Gusti Patih. Durus. Oh iya, Ratu durus, durus. Nah. Ngayah, tadi ngayah. Dijo, dijo, dini. Nah. Dia ulah masuk. Ini, ini, polos, polos, ini. Ini receh-receh itu ya. Nah. Oh, inggih. Gusti durus, durus, durus medal anggan Palungguh Gusti. Mati rasa mesti bilang kalah. Malu ngonco pala sudah bilang. Luir wangsa patra, bebeng watu rema pepasar. Raos dané beli. Kéngkén ke cara gedang kapling di batu. Jak yang ngetes setumpang jak dirasa. Cai watiango, kaki titiang pala kanulis alang kalih, beli pala sida medal kaki lucu patih kaki mati. Yo, kita paling cerakan kumaha. Titiang pala kanulis alang kalih. Dalam-dalam di sapa wijilan Tuhan te kaya. Di subané aji medal muka dané nang jejak mama. Dadi rasa ngop di tangan di sapa wijilan Paduka Gusti. Ayu ingan nika muji. Nénten muji saya waktu kénten kawiaktian. Ngrapati luwih besar. Yo, itu paling cerakan keluarga. Yang dalam. Cedanin, cedanin itu loh. Ring dija menawi ana titiang Paduka Gusti. Yén ana maring tengah, yén carita Ramayana. Udah kalian lawan. Rame di cerita Ramayana. Luir sekadi Sang Hyang Rama Déwa Ratu. Rama Déwa Ratu. Sayuwakti. Ayo, puji. Oke, sayuwakti. Yén ana aku kok maring kanang catus patra kaya sih. Yén ring catus patra. Hah? Luir ati. Kan, Mas? Catur muka, ruangan palungguh ketiban. Luir kadi Sang Hyang Catur. Maka sami sepinut ring linggih Gusti Patih Sandi. Yo, kita paling cerakan maka. Wah, enak pada kau. Itu turi pedalan. Yang kaki satu itu lurus. Titiang ngiring ke sareng kaki titiang lurus. Ya, besik sing ngikutin ya. Ah, besik. Udah kita parijar. Ayo, Ayu bagia, titiang, titiang. Prasida ngabih kanti Gusti Patih ring naga tampeng titiang. Sayuwakti. Menawi Ratu wénten hal awacanan durus-durus picayang titiang sareng beli titiang. Uduh kéto bani jeragan nuaga. Inggih titiang. Luir satepung pinarya yuda. Tan ada sing saget ngilaken pamarang. Pabesik sing ada nyén lén. Pas. Yén dados tunas, napi sané mabuat? Bil pawecanané kadika durus pawecana. Pirang dina kunang lawas ingsun medal patih mara wénten ing jagat Kediri. Pirang dina kunang lawas, ané suba api naka mengambang jagat. Kutang tiban kaden suba, kutang bulan kaden suba. Tetep dadi kudu patih kunang. Kurang tengah. Tan surut-surut, angin tiaken tiaken ing kandang jagat. Nah, ini. Undang. Yén mula seton bener dadi ané madan pemimpin sing itu. Iya. Mementingkan ané madan kepentingan umum daripada mementingkan kepentingan pribadi. Sinah wong ané madan. Iya. Langit dadi beda, beda dadi ing kandang suara. Lang kéné ya, lang. Tukang kayun paling wau. Kemudian mangkin napi napi sané titiang sinapa para tuwin ketuken titiang. Mapan ditakon sira sinaring. Lama kadu. Pamit sira tiang takon kamu pinaka pamit. Main deh. Nah. Lihat itu. Pamit dia nak mengalir, lantas mantan. Ini marah itu kan jalannya ini. Ya, bubar hari. Oman apa, Bu? Pajang, ada, ada pajang, Bu. Apa ya, apa ya, apa? Ya, kenal, kenal. Wah, main deh, wah, main deh. Kenal, ya, kenal, ya, kenal. Nyender. Ci, Ci. Aduh. Ya, hujan. Oh, di TikTok lewat. Yang mantel, Mak. Mantel ki. Nah, siapa nah, siapa nah? Bar ke Bang Iwo mana? Oh, pedes ini. Ternyata jagat di Kediri Raja semua baca. Pengendan. Hei, jagat, hei. Hujan. Stop nak. Wisudan, wisudan, wis. Awak mengadang ni. Nah, saya. Yo. Wéh, jemang kursi. Wah. Pun aja. Pun aja. Ini dauhan sih. Ini apa lagi? Pak Pande, mundur malih kidik, Pak Pande. Mundur malih kidik. Mundur malih kidik. Mundur, ya. Ah, ya, ya, ya. Ya. Aduh. Pas dadi watangan. 62. Pak Yan, sabar, sabar, Pak Yan. Jangan sana di watang nih. Ya, lebih ala dari. Ya kan, kalau ini ya. Lebih? Kalau anu. Boleh di watang. Nyap. Dan 27 boleh. Tiga. Oh, semua tiga. Ring sidang bokeh. Main deh, main deh. Gelis baju koma. Ini nyajang ujan ini nyongkok lagi ini. Wah, apa, mila medis. Aduh, kaman. Yang mesti aja apa-apa, gitu. Ini terpal nggak? Terpal nggak? Ya, nah, ya. Wih, ini baunya, Pak, lo. Bau ya ujan nih. Ini kamera sih, kan? Kamera. Ujan. Ini apa? Tuh, bensin sini. Oh, saya apa kamera? Oh, tuh. Mana aku buka ini? Aduh, jeruk, ini enak lepis loh. Jam 12 loh, aduh. Jadi HP aja deh. Majuin. Layarnya tuh 100, 100. Jadi HP aja deh. Nah, kontrol pas. Sira cemplon kok, Ji. Awang. Ini ada ngirim cemplon. Dia ngerti mantrane, apa kena mantrane lang ujan. Sidan, sidan, sidan. Ini anu kene no. Lu bumi ulian banyak, jelek bumi ulian banyak, banyak, atau bohong. Banyak ngalih watang. Meraja kan, di kan tot, joli kan totan. Nyak nang, ya. Joli kan totan. Nang. Apa mantrane, Mi? Hah? Ayo. Suka oke, ini. Nah. Yang jatuh. Durung. Utusan. Atau saya main-main nih. Oh, utusan yang Kita live di TikTok aja. Suud. Pun suud. Tapi Halus, halus, halus. Ah, boleh, benar-benar di buku. Akéh wi, akéh wi. Asalnya tuh, apa asalnya nerang nih? Lah lupa mana? Nih, ngomong ini, no. Oke, Tommy. Siap, Bang. Eh, ini balik di Pesona Bali. Oh. Oh. Pranata Gedé Karang. Oh, lihat ini. Oh. Singgah, singgah ke YouTube-nya Pesona. Pesonanya Bali. Lépék lima, lépék. Ini hujan dadi watang, to dadi watang. Mabuk luung to. Wéh, lama ada di kéné, Ci. Lama, ah. Terus? Oh. Dalam tiga. Ayu Febriana Dewi, halo kembali. Yék, muwim kejong no. Siap, siap. Suksma sampun hadir. Dan ulih Ragawi. Oh, dan ya. Apa, Ji? Komennya, Ji. Balas kena, Ji. Apa, Ji? Ini dong. Sabar, sabar. Itu dua mana ada setruk. Setruk kembar. Ini tidur. Setruk kembar. Tidur, tidur itu, tidur mana? Ini setruk kembar. Setruk kembar. Tuh, tuh tidur. Oh, rajane. Ini tidur, ini tidur nisan nih. Oh, tiga jam kan empat tiga. Oh, enggak, ini kembar. Jelas dulu, jangan belas. Main deh, main deh. Lihat sini, lihat sini. Ayo, menangis, coba ngeling, jangan aku tak. Tentangke yang ngeling panas-panas. Iya, ngeling bumi ujan, yang sing panas-panas. Bocoran aja, Pak. Keran aja. Dah. Tuh, di kanan, di kiri. Ini kuah mai. Tapi kuah mai, kita pakai tambah itu. Habis nih, ya. Lah, paketnya tambah lu paket. Main ini deh, main ini deh. Nah. Kelawan kesujatian, kesaktian Ratu, Ratu ngalih pianak mémé anggon jalan. Yé! Mati, mati. Yang sayang kita urip pemilih. Salah, salah. Walu ngadok jalan. Deh, getah-getah lah, Peji, deh. Emang si Pajang tadi? Si Pajang aja apa? Pajang aja apa? Tiang-tiang jero. Lusang. Lusang. Ini, Bos. Ini termasuk kota kene nih, oh, termasuk kota apa? Ya, si bawa masuk terus tuh. Oh, iya. Ya, nah. Nih. Hah? Barang tegang itu kali walu. Rakyat memiliki batis ke mesir nah. Pangkat dongos. Kepalanya. Kan kota nih, nah. Sibak, kan belum sih. Pesan nomor, Ji. Beli kota. Oh, beli kota. Iya, iya, iya. Tapi? Iya, iya. 60 nih. Nyandang, nyandang, 15, nyandang. Ini iPhone gede kan lah. Android paling gede ya. Hah? Apa? Gelem kayaknya. Beli kelelep di kolam ci. Lagi. Kelelep di kolam ci. Sing melem jak le. Cak ci di tengah jok kan ya. Iya. Jok cenik, cuman nyantel jok itu loh. Oh, nyantel jok ah. Jangan, rago ngisian, dalam rago jangan. Pas? Pas. Nah, ya. Yang man gitu. Rago hujan. Kamera udah dalam. Saya hujan. Kamera ung, kayak ung. Setelah jam 12 baru diproses masuk. Setelah jam 12. Kan mau mana sekitar jam lebih 10. Lus? Lus ah? Lus? Lus ah? Si Pak? Ini. Tuh, ngecek itu. Teng, teng, teng. Ini ya, orang transaksi lanjut. Kan nih. Kan ini biaya pulsa, nah. Sekarang berarti ini 43 kan ya. Lanjut. Ini kan dong dia bayar nih transaksi. Sabar, sabar, Pakde, sabar. Awas, awas, beli. Kameramen, Mak. Mak, Mak, Mak. Samuan tiga dong kéné, sih, Pan. Nah, biasa tuh, biasa. Sing nyandang ijo aja nih, nih. Nggak bisa buka baju sana. Enggak. Wah, cing orang ya, iya, cai ijo nah. Iya, kat jang nah. Hah? Sing apa jang sing? R. Ini komang to? Cek. Itu. Padungan. Nyaman, nah. Oh, nyaman, nah. Acaranya sekarang. Antek-antek keris jatuh. Sapa mijil sira Wirata Sungsang? Oh, benang, benang. Benang. Benang, benang, linggih. Uli mangké yatri sapa mijil sira Wirata Sungsang. Angkadiang parang, angkadiang parang. Benang nih, terus benang. Siapa ini? Nang ini bayang, Ki. Waduh. Apa, apa? Waduh, waduh, waduh. Tapi nak apa, Ki? Hah? Ya, yang sini. Nah, tegak, tegak, tegak. Yén kéné siapa piatu? Wani melihat lawan surga. Nggih. Lat. Hah? Ya, lewat dia. Oh, nang lén sampun yan pacang nglakonaken maka paturan aji pangiwa sakti sira Sang Maha Guru. Wali aku. Tegah, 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 ket ni ya. Aji pangiwa sakti. Patut ada TikTok ah. Pesona Bali tu. Pesonanya Bali. Pesonanya Bali. Lah, adan pepareng, adan pepareng. Wiparaya pareng kelawan sira Hyang Maha Guru. Jangan, ini belus lah ini. Ayo, dening makasa. Sang Awas, strom niki. Awas, strom. Nggih. Sira pandung aja. Awang, awang, awang. Ada kamar mandi baru. Hah? Wong samaning sun maka sisan singgih paduka. Uri di sadinang mangké ngaturaken sembah. Ini hujan, Bang. Ini hujan. Wong sang Om Swastiastu. Ben, sabar nih. Mandi. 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 Oh, Om, tabe, tabe, Hyang Betari. Wantian ri mangké luir kasinatin tirta amerta ri dwasisian ingkang. Sekadi kasiratan tirta sang wangi. Sira inganika tumetun ing kéné marikanang pertiwining désa Ketepeng. Yata maka cihna sih jaminganika Sang Maha Guru ri sejati. Ya, udah ini sibak tuh, bubar betul ini nah. Ada 2 meter nih, bubar mau nyanyi. Cah, gitu datang nih. Singgih, singgih Sang Maha Guru. Aja, aja, inganika amugi-mugi luwih kayunan. Mapan ri kanan-kanan Ketepeng Redeh, muang sisianing tuna langkung. Kuwi kuning inganika. Ana aja, kayak semua tadi. Semua aja, semua. Mangda nénten suwé kadi asapuniki. Suryawati, suksma sampun hadir. Mbak Widya, suksma. Tan samangkan landang. Palungguh, palungguh, paduka Betari Mari Karna. Pada manis enak, pada manis. Nah, udah itu negak, udah nakal makan lagi itu. Salam dari Bali, Kak. Tenang, Ji. Nah, bawa. Nah. Mirip rencang méméné makejang dini suba ada, ada ada ka tegal, ada di Singih, singih. Yén ingkang pinaka panyembrahman titiang, menawi manut dresta, désa dresta niki kapatutang titiang menawi panyanggra, yén ingkang titiang. Kamu tak bukan ni lagi, oh. Oh. Ajak datang tu, limpang tu. Penakut kan? Lembang. Saya bukan ini, mesti berangkat kan, nah. Tuh kan lah. Ledang kadi asapuniki kawéntenan ring pakukuhan mriki ring Ketektek ring. Katon asri wonten ing Ketiga, yang tu. Sampiang, Ratu, Ratu Ayu, Ratu Sakti. Ija nyingané saé kéné semangat pegaman. Ye. Belum. Ampun, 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 ampun. Pegang, pegang. Ya. Nak kalajeng malih, Bos, lagi. Bang, Bang, yang gimana si kotak, Bang? Terus nunggil gitu, dia tak boleh gini tuh. Wah. Ya, ke ulung deh, tuh, kan. Ulung, sing pada ajang. Lendang. Pinaka pangabakti. Dewang lai belulang ini lantas. Enak pintu lah, harus ada sampan itu. Oh. Yang mau dolar tuh. Baik. Oh. Luh, oyong ini bareng. Lu menonton? Ini ada lah. Sing kene ada bentar, bentar. Iya, iya, hujan, iya, itu bener. Wah. Nampak, nampak, nampak. Ini. Boleh, pang arap kemu yang gelap-gelap, ya, mémé ngajak. Arap kemu. Mirip né kadung biasa ngayah Rajang Sari. Ya anggo ngayah Rajang Pemenak rayun Hyang Betari. Né malu, cuk ngayah luar negeri kok. Bos sing bisa masesuun. Ada pengayah luar negeri tu. Ya ente, dah sing tahu ulang. Gelak-gelak tuni-tuni kono. Ulang nasi ya. Sinampurayang, riantukan ipun nak nénten biasa ngisi duang. Sing biasa ngisi duang. Misalnya pematut ipun kadung biasa ngisi HP. Lajah isi ulang nah. Dong ada. Wayang. Wayang né molah tu nang main alu. Rupa né molah, molah. Megalang mémé né sayang main malu. Kéngkén cara majalan banyak cara bodong. Sangkan baktinipun yén muniki dingin bersidang tan mabaju. Ni ulo angon contoh. Yén ada wayang. Ah, nyek. Pas. Ratu, niki sisiang Palung Ratu, sampun piring réang niki, niki kawisésan niki. Niki para rajahan. Para rajahan. Ida. Dini sisiané nak makejang mrilih-rilih. Wit panugrahan Ida Hyang Betari. Yadiastun bawak ia kuala pengetahuan ia rilih. Awak lantang kuala basang hiasan bawak sap. Kulit potong. Jangan, itu kulit kaya. Ada ujinya. Hah? Coba. Ada jelema apa ada buang? Cicing mungkin yang Agus sadani. Nah, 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 paminal, panggil, panggil. Tahu kali pula. Inggih Ratu Hyang Betari. Duaning sampun ring ajeng singgih paduka. Racun ni kena racun ceritanya. Hardi panjang Brahma Samatra. Kena racun. Ada delon. Awitan titiang ngiring. Kena. Langsung pingsan. Ada rajan asan. Langsung pingsan. Modelnya kan tes gitu. Tuh. Suka. Nah, lo suka ya. Buat lagi. Udah lima. Lagi apa ya? Lagi makan. Lagi makan, Kak. Mungkin mau join sekali. Balik nak makan. Pak Yan Supro sama. Ya, kan udah gini nih. Aduh, aduh. Aduh. Ya hujan. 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 Nyibak-nyibak aluh kan. Yén kena nyibak-nyibak aluh, Mbak. Kéngkén carané nak nyibak banyak tipis-tipis kéné, kan? Bas tamu di dirah karuan amun silih, ti sibak-sibakan kalung. Apa yang bisa? Tapi mana bisa? Nyibak kalung sing bisa, yén isi kalung. Kenyolam sih, Nyep. Kenyolam sih, Nyep. Belum kedua. Nggih, terus, terus. Ronggur, Jero Mangku Ronggur. Ini malu, di Pura Dalem Sidan. Tuh, Bang, ini kereng-kereng pedih, nih, Bang. Oh, kalau ini, oh, ini pengurus pensi ya, Bang. Benang, benang. Benang, benang. Bang, Bang, engalang terus. Benang. Pensi. Ijo, Pak. Ijo, Pak, ya. Benang. Nggih, dados. Oh. Nah, dini laku. Maluin sih orang. Jam kuda, kita kodong aja. Hah? Sengaja lah kodong. Jam kuda. Kan sud keni lek sud watang ada aja. Yo. Apa? Tap, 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 tap. Newani, newani paman, milu paman. Lacur. Yén timuné nomor bungkul, lo ngasakné timun mau ngesibak, terus ini kawang, nah, di mana ngambil timun mau bungkul. Ngerti? Ngerti? Yang jan itu. Depan ke timun. Timun yang tunggal apa timun yang utuh, teman-teman? Oh, nah, utuh. Aduh, waktu. Jelek-jelek payu nenek sih malah. Kira-kira Ratu Bursa. Setiap 6 jam dimakan itu puasa. Terus, terus Ratu. Ini kawan puasa bilang-bilang. Mimpi merta gumanti merta. Mriki, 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 mriki. Ji, jam meja, Ki. Jam meja, Ki. Nah. Bro, bro, bro. Terima kasih, bro. Mriki, mriki, sareng sami, mriki. Punapi nika? Pinaka jodoh batin, pinaka sekolah panjang. Nyelekak kalung. Napi nika, napi? Wanggén penyaksak gede. Napi anggén penyaksak? Sing ada ben kumpul. Sekan tuh, Pak. Ceritaan. Wedangan, sampun Ratu, puput narpan. Beli pesker sih. Ai, ai, pegangan mémé. Mai, mai, pada. Luas kan ada. Mémé. Di benang jani né mémé mati. Ri kalané ada cecunan tedun buka jani bangkéné rasa dreda batiné cai pinaka panjak. Iya, kan hujan. Pang sida nglanturang ajeng seni budaya lan agama Bali, yén bakal kuwi ulin kelestarian. Patut ida dané ngaplus alit-alit duéné kadi asapunika. Yang diaken dadah, né kala Ida Betara Tedun nabak pertiwi, duén layakan semangat. Layak, sak takut memetan. Dadi nengok-nengok, aku jogjan, pang saja lulus takut. Gaya nggak lulung nih. Hujan. Bedah ke hukuman ni. Di pelem sudah ada nak. Ini Halo, Dek. Kewangan sana lendangan sekawénten niki ring tanah. Apa meneh? Omong kuning tak raos kamu. Inggih, Ratu. Yén kamanah antuk titiang menawi te ring minakadi cita kala prabawa duwé. Mangken titiang kadi asapuniki nadak sareng, nedun titiang iriki ring pepeng ring. Yén bilih akam titiang mugi nunas menawi te wénten pacang. Wénten bekarsa menawi te wénten pacang. Iki sabar iki. Alih sabar, alih reda. Muka atur liwat itu. Adi rasa yén sing ada perlu, yén sing ada penting, ini tetap. Tadi anu, kuliah sangat, sangat perlu. Korban janak ini. Wah, yén inggih punika menawi kantos keduran negara, keduran désa sampun mapanjar kabinawan pangambil Ida Sang Prabu Wirlanda ring anak duwéné. Titiang pinaka sisya makasa angop gargita pira pacepukan ratu kelawan. Ini cuma wah, titiang. Tuaran ini sanggup. Tunggu. Titiang. Oh, kalau ini ada ikut kita. Tadi nak mau mesakam. Oné. Pawiwahan andang duluk. Oné. Tekaning teka, mulih ini pada dia bang mana pada. Baik, dia mani patih mati. Tinggi bicara pada kuburan. Né sing nerima. Wiréh janak orang nak ibu kita wiréh sakali. Ini kone matur apa? Sing janak dia. Niki Ida Hyang kawayang masulah kali malih penyerah. Wit sangkaning Iratu kesenang. Nah. Ah. Nah, patut. Titiang nunas. Jati napi nénten singgih Paduka Betari ngelar sané maos punika diantukan titiang dalem icén Paduka Betari. Yén sané komplit patut baosné, dados benar patut. Yén pilih-pilih malih titiang waliang sedap becik waliang. Wadiah dimakan wadiah gunung. Utang, utang, sob, celok, celok. Nasi mak mesum, né ada kerja pada manusia kawan. Modelnya. Celok, sob, kamu. Kepis bener. Kenyap, kenyap, yo. Ulih, sing mula sing sekan kena yo. Dok, ini lakar nitih tulung jeneng Rana Sungsang. Dong tekan didi, iya mesti tutur bareng tutur, tutur sing mati, sing kuat gunane ya kemangan tutur. Yén alih wangunan kenceng. Leh. Sedok kopi, alih kenceng iki asih. Dong, iya, iya, bisa dalem. Dong, tekan tutur bangun. Pasang kulit bangun, tutur. Belum paman sedang mungkin. Ya, kedék. Demen atin ya, walék ya. Mara pianak mémé ulian walék ya. Walék, walék ketekén petunan mémé. Sing yo milu yén yo mula bakti ketekén mémé. Padahal yén mémé sepat ya bisa ngrasang sepat mémé. Ini kau balik-balik, dia udah susah. Kedék kamu. Tapi dia kenapa ngomong? Orang yang Akan Sampun. Nggih, niki. Ratu yang anu, petani di samping niki. Nah, ane nonton. Sabar, sabar. Umangsene titiang pinaka sisian Paduka pinaka daging waduk pekarsa. Gerimis, gerimis. Napi kuala jati pekarsa. Cek ada orang cedek ada. Yén sapuniki sampun kemanah ning sujati Iratu sih ring titiang kemawon. Ya, baik, baik. Wirada susah ampuran kesamuan. Dewi Makraman. Lawan di jalan. Riki, Sabah. Wang Sabda Tiwira pedang. Gerimis. Gerimis. Dewi Males. Wih, wicarane puniki nenten ja singgih Paduka Betari kemawon ring seceroan anyana sane sedaging jagat ira, sedaging sisian singgih Paduka sami sana. Sabah. Oh. Padahal rikalaning baya masopati yang tentiga serasakan titiang, titiang, titiang. Oke. Yen keto cihnan sadang janinah. Mula baktin dojo teken walunato. Bumi dirah baktin sini. Pelanggan tuh. Pesajang raos ini. Aditel sama wacana duwe. Menawi yang tan pralaya jagat Kediri, becik kang padem titiang pinaka sisian Paduka. Ya, ya, anu, garci sepuas ini kalau. Mangkin sampun yén sampun nggih. Rikalaning sampun pepasangan dina. Ini mula redup berarti ya? Mula redup, Cok, cahayane. Nggih, mangkin datang menawi miring panjak sisya Paduka. Terus. Kali jenih nyampe nih. Sisya berjalan. Kau ke dia pariwara kau. Nah, ada suara yang pegang, kuwi dirah-dirah, mai, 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 lo, tampil ning dasar rumah. Sapisanan apang masih sisian ini ada di kecebeng, guys. Nah, kalau watang ya ini, lesu watang ini. Mai, tampil ning dasar rumah. Bisa banyak menggeruduk banyak dah, nah. Penonton, nah. Amat dingin watangnya. Dingin watangnya. Iki sampun sisya keren. Ada bos, ini watangan. Ini liwang. Agak boleh ke milu. Mainnya masih kurang masuk. Main, Win, main. Dan. Mangkin cepuk akan punakam sayang lawan kanakan. Mangkana juga nanak sisian kuhaning kedepeng mereka. Anggrek sungsang, anggrek bulan, cempaka gandang, wan sisian kumakabehan. Enak mangkin cepuk karena kelawan sisia mari kanang tirah-tirah. Adi wi, liantu. Waduh, jang siriang petani. Sing aja nih, sih. Hah? Sing aja sih. Kene ya. Nyak ngidang nyak ae dah. Ke samping kena ini jang. Kunang ya. Jadi sing nyak di. Zona, zona. Nah, lautan-lautan tinggalan sing adi anak. Pada-pada prasama kita. Orang-orang menikah. Simang-simang. Anyungsang ikanang Rama. Sabar, sabar. Wancah yata pada anu. Wénten yata kapinawa ri kanan-kanan sisya Batara. Ya, jemah-jemah, aku yang ibarat. Makan kopi sih. Nah. Bisa belajar. Kopi. Hah? Kopi. Kopi. Boleh tegas. Kopi, kopi. Tambah ini. Uling jani? Hah? Adi misi kéné lampu. Mana deh? Onden, tani, Bos. Bo mulai tiang, ah. Bo mulai. Yang live pesan Pondok Mas nonton, nah, baca. Ah, tolong, tolong. Oh, ini ada pas. Satu kali tuh. Hah? Satu kali tuh, ya. Jadi mana bangun, ya? Tegah ané deh. Sané mundut niki Upik. Surya Dinata, nggih. Dan Déwa Surya, dan. Dék, dék, dék. Tegal, Dék. Aduh. Sabar, aduh. Kocok lagi di luar, Dék. Kedung pun lagi kocok di luar lagi. Cak, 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 kadang. Sabar, aduh. Nih. Nah, Dék, nah, Dék, tegang. Sabar, sabar, semeton. Alih-alih. Ah, sing watang, onen. 2000 balik. 2K, 2K. Watangné nu di bencingang redak kok ni. Watangné. Udah, udah. Oh. Oh iya, aduh, kencang. Ini penonton ini. Eh, coba. Melancaran, melebos, melancaran. Kau dék, kau dék, mbok, mbok, kau ya kena tomplok watang nyan. Nung ada watang, benih ada cerita, bin. Dori-dori. Dori-dori. Bali Kembang channel, channel macam tu. Ini kembang, nyen. Ini kembang lemlem ni kembang. Oh, aman ini, aman. Sing kena tok. Betul, benteng mang tu. Ya, benteng mang. Ye, mati lampunya. Anak itu terbalik lo, jangan. I Uci komén, Uci. Gigis dik, orin Arya, Arya kéné, Arya Bun doang ni di YouTube. Ini nih, Cik, Cik, Cik. Oh, Cik, buat Cik. Wah. Dija nyau di belakang tuh. Berteduh. Ini spill pesonanya Bali. Ini tuh. Oh, ini, ini, ini. PD Putra Yasa, ini, ini, ini. Ini ajinya ini. Ini tuh. Ayo. PD Putra Yasa, ini. PD Putra Yasa. Wéh. Biasanya bangklung melincir siapa dini gitu. Dini gasan. Hah? Dini. Nyap keling mutuk gasan ada apa? Hah? Mutuk. Kayaknya sing dah. Nyoring ngigel malu, Nay. Pak Calang. Apa, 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 main batan, apa main? Biasanya balas hujan, jam 4, biasanya pergi. Mbok, mbok, niki, niki, mbok, mbok, rari ke pang mai pindah, ya, tomplok anaknya, nah. Nak kal berteka, berteka. Melang tomploknya, nggih. Yang rasa angin merebar. Ya, ada sana lewat ini. Aja nak punya, mesti betul bintik cincin. Oh, ini ya, berteka, melang, gek, gek, melang, gek. Main, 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 main. Limpuknya, limpuk, ah. Rabin lu nih, Gio. Dan. Bodoh, udah. Kenapa? Sampiang. Oh, sampiang. Eh, rabin ini. Ini udah sih. Wah, ada susun sampiang solah sih. Ratu Ayu, Ratu Panji nggih. Nggih. Punya TikTok. Oke. Punya TikTok. Punya. Ini. Hah? Ini. Sing ngelon, eh? Karpet. Dibalas. Kan dibalas kan ada dari jam. Mundur kidik, mundur kidik. Mundurin lagi, mundurin lagi. Biar nggak diinjak. Mundurin lagi. Ya. Ayu Dewi coba. Mana ya? Sama Bali itu ya? Main deh, main deh, kamera deh. Diam, diam di sana basah nanti anu. Udah, udah basah. Mang Kacang dia. Suksma antuk galah sané sampun kapanca. Dumastu sangkan kepecahan Betara, ring sirenan pamargin iraga rikalaning ngaturang ayah, diastun kawéntenan sabda, dumastu sareng sami prasida ngamanggehang kaparipurnan. Sadurungnyané, titiang sareng Ida pangastuti, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring linggih Ida Betara, sragiang bang sané migah-migih ring pariksayanan, pamekasnyané ring dalang sidang sané banget bakti ring titiang. Rauh ring Ratu Ida sareng sami sané banget katitiang titiang, kukumahan titiang, tresna ring titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang ngaturang suksmaning manah, riantukan rikalaning ring sajeroning karya yadnya puja wali Ida Betara, ring rahina sané mangkin puniki, sampun prasida margiantar, nglanturang ring sajeroning ayah-ayahan iraga sareng sami, kawéntenane minakadi sesolahan, sesolahan duéné bangsa. Dumugi astu, sangkaning pasuecan Ida Betara, napi sané kapi ring sajeroning utang pikayun iraga sareng sami, nedunang minakadi pelawatan Ida Betara napak pertiwi, mangda prasida utamanyané jagat duéné, mabangguhang ring sajeroning kasukertan, rahayu rahajeng, sekala kalawan niskala. Ratu, Ida Dané sareng sami, ring sajeroning pamargi wénten pertiwimba, rikalaning iraga ngaturang sembah pangubakti, wénten panca kramaning sembah, di puyung misi mawali ka puyung. Taler ring tembang sakadi mangkin puniki kawéntenane calonarang, ring sajeroning sekala iraga berencana. Punapi antuk mangda prasida calonarang duéné mamargi antar ring sajeroning sekala. Sakémaon ring sajeroning niskala, kawéntenane minakadi pamargi sané kapanggih iraga sakadi mangkin asapuniki silih sinunggil wénten sabeh. Nah, ring sajeroning pamargi, napiké ring sajeroning utang pikayun iraga jaga pacang ngiring minakadi linggih Ida Betara, jaga pacang mengurangi esensi makna bakti iraga ring Ida Betara, boya asapunika. Ring sajeroning pamargi, napi sané kabaos kenal tanpa tanding, napi ja paican Ida Betara, suka duka lara pati, mangda prasida iraga tetep pageh nglanggengang minakadi yasan iraga bakti kapining Ida Betara Pragiang Kembang. Nah, jadikanlah hari puniki sebagai salah satu refleksi cerminan untuk kedepannya iraga mewaspada diri, lebih menyiapkan akan segala sesuatu hal yang kita akan persembahkan. Mangda jangkep sekala kalawan niskala. Riantukan punapi? Rikalaning manusa punika kaliput antuk rajas tamas, nunas ica Ratu Betara titiang nunas mangda galang. Riantukan akéh semeton utawi pasemeton iraga memerlukan sabeh puniki mangda prasida nglanturang ring sajeroning kauripan. Nika té sané mawinan antara pintar, cerdas, dan bijaksana, iraga harus mengerti situasi dan kondisi. Nah, mangkin Semeton sareng sami sané kawéntenan ring ajeng, sampun nanya apaladan ring sajeroning taksun duéné sané kaangkat, ngiring sareng sami sané wénten ring ajeng utawi ring jeroan, ngenénang pikayun, galang pikayun duéné, mangda napi sané kapih ring sajeroning rahina sakadi mangkin puniki, sida jenar galang prasida mamargi antar. Unteng ring sajeroning sesolahan punika kaangkat wantah nénten ja wénten tios, ngruat ring sajeroning pamargi sekala kalawan niskala, santaning kabaos sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, mriki iraga malajah malaksana, punapi nak matetayungan, punapi nak matetimbangan, punapi nak nyledét mulap-mulap, mangda sampun solahan ai soléh, mangda prasida solah iraga ngaryanang sesuluh, sesuluh ring sajeroning angga, sesuluh ring sajeroning jagat tribuana puniki, mangda prasida kanados sané punapi. Suri toladan untuk memuliakan diri menjadi lebih baik. Nah, mangkin para angga, para damuh Ida Batara makasami, rikalaning ring sajeroning iraga maurip ring jagat puniki, utamnyané ring Bali, wantah tan lepas kapining seni adat budaya agama. Seni punika seneng, adat sebuah kebiasaan, budaya yang diwariskan secara turun-temurun, agama punika wantah ketenangan batin, ketenangan jiwa. Sabari iraga nyantos ring sajeroning margi puniki, ngiring tanamkan ring sajeroning peminoh iraga, galang, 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 rahayu, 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 sampun pastika kajantennyané rahayu. Tapi mawinan, mapan pikiran sadar terpendam di bawah sadar menjadi tak sadar. Yéning riki ujan, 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 pastika ujan dadosnyané. Yén riki sampun galang, lascarya, lascarya, sampun pastika lascarya galang dadosnyané. Mapan buana alit tan pénah kalawaning buana agung. Tan ngidang kadidian, nikilah dituntut sebuah keyakinan. Punapi jan banggul Ida Batara ring payogan Ida, nunggal tan baktin nunas ica indik sesolahan puniki. Punapi permas pakudan Ida Batara, nunggal tan ring payogan Ida Batara, ngrastitiang sesolahan puniki. Punapi ring sajeroning pamargi, pura, puri, purohita, parajana, purana duéné. Patuh sing itungannyané, ritatkala jaga bacang aturang ayah. Nikilah salah satu pamargi sané wenang patut kasungkemin. Pun. Nah, mangkin para angga, para damuh Ida Batara makasami puniki, yéning jaga pacang makayunin jenar galang, galangan dumun pikayun duéné. Yéning jaga pacang makayunin sabeh, sabehan taler pikayun duéné. Makasami punika Ida Batara nak sampun lédang. Ida Batara sampun lédang, napi ja sané sampun kapaica, ngiring mangkin teleben ring sajeroning daging, daging pasuécan Ida Batara. Nah, ritatkala ring sajeroning seni adat budaya puniki kamargiang, kawéntenannyané silih sinunggil, sesolahan, calonarang, wénten satua kasamboyan, wénten wira cerita. Napi ja untengannyané kawéntenannyané warisan budaya, kawéntenannyané sesolahan drama tari calonarang utawi setiosnyané. Niki wantah média tontonan lan tuntunan mangda prasida raga uning teleb ring sajeroning daging-daging sastra. Mapan dumun nak tan wénten sosmed, napi tan wénten média surat kabar, napi tan wénten, wénten ring sajeroning atapukan abanwal aringgit i temulah cara, wénten sesolahan nonton iraga sesolahan, tan lepas kapining tutur rwa winéda, jelé kalawan ngelah, iwang kalawaning patut. Niki iraga mlajah sesuluh, oh, yén nak nyalanang darma asapuniki, yén nak nyalanang pangiwa asapuniki. Yéning iraga prasida neleb ring sajeroning daging wira cerita punika, biasa dados penonton utawi pelaku, uning ring sajeroning katatuan wira cerita puniki, anggén sesuluh mangda napi, mangda prasida iraga memuliakan diri menjadi lebih baik. Sakémaon ampurayang sesolahan mangkin puniki silih sinunggil calonarang yang tujuan utamanya nih sebagai salah satu media tontonan, tujuan utamanya nih sebagai media pengruatan sekala kalawan niskala, mangkin napi yang terjadi? Calonarang punika sebagai media kontestasi diri, sebagai media ajang euforia, sehingga terkesan mabelog ajum, ajum-ajuman. Sehingga calonarang punika akéh terjadi penistaan budaya, penistaan agama. Napi nika? Contoh, watang-watangan. Niki wantah simbol media pelengkap untuk lebih mempertegas, mempertajam kembali di samping sebagai salah satu prasada srada baktin sang pangayah Ida Betara. Niki wantah watang-watangan dalam konsep calonarang panyuda mala. Sakéwanten mangkin punapi? Watang-watangané makerik kuku. Watang-watangané dimandikan, diproses secara mati bener. Artinya né punapi? Iraga ngaba leteh, ngaba lulu ke tengah pura. Berarti konsep dalam tatanan calonarang punika sudah terjadi pembiasan. Élingang, calonarang Ida Betara tedun napak pertiwi, wénten mandala tempat yang disakralkan, wénten tantra kekuatan yang dihadirkan. Artinya né punapi? Ngruak nyomia buta lan kala pang dadi ya déwa. Sakéwanten karena keingintahuan dan keinginlebihan kita untuk menunjukkan pang merasa paling nomor satu, masuk calonarang puniki media tambahan watang-watangan diproses mati bener, artinya né ngaba mayat seken ke tengah kalangan, ngleteh ring jeroning pralinggan Ida Betara, élingang. Artinya né punapi? Konsep suda mala punika ilang. Karena mati dalam tatanan ajaran agama Hindu wénten kalih, mati durung maitik-itik makerik kuku, nika wastané sirep. Yéning sampun mati diproses makerik kuku maitik-itik, artinya né punika mayat. Artinya né nepak kuku leteh banjar, élingang. Tongosé ngajak patut mangda sampun iraga membiaskan, meliarkan. Wénten malih watang-watangan utawi ring sajeroning pamargi, wénten pamargi sané tiosnyané, élingang. Sané ngawi rered ring sajeroning pamargi sesolahan duéné, sané ngawi rered ring sajeroning pralinggan Ida Betara, wantah iraga. Nénten nak lén. Mangkin galang dumun pikayun duéné alon-alon. Galang, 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 pastika galang. Segala sesuatu hal apapun yang kita inginkan memerlukan sebuah proses. Élingang, memerlukan sebuah proses. Ngudiang iraga ka pura ngaturang sembah, ngajak nak sing tepuk. Kéwala iraga yakin. Di pura ten nyingaang Betara, pertiwiman Betara wau wénten. Ngudiang percaya? Ulian rasa. Calonarang puniki percaya ten galang? Yén percaya, buktiang. Da ja sangkaning belus, urip titiang, atur titiang ring Dalem Sidan, wau kénten panjak Ida. Pun. Titiang saking Gases, ten wénten artinyané. Sing sakti, sing ada sakti, élingang, ané sakti, duén Ida Betara riki, di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Élingang, sing ada nak sakti di gumi, ané sakti Dalem Sidan, yén sing percaya, galang pikayunan, pastika galang. Yén otaké ngruwet, peminah ruwet, tan mrasidayang. Élingang, sepi suung tan ana paran-paran, makasami sangkaning Ida. Élingang, di sinilah media tuntunan nika akan dirasakan ketika iraga nak ngudané kal kija niki, kal dadosan napi niki. Iksa tujuan. Sakti kemampuan, désa sima, kala dedauhan, tatwa sastra. Yén ten madué iksa tujuan sanes mangem, hanya sekedar sebuah hiporia utawi kontestasi pang tawangan calonarang dini nomor satu, ampurayang. Merta matemahang wisia, élingang pisan. Nika watang-watangan. Nah, yéning sampun iraga mengerti dengan konsep watang-watangan puniki adalah sebagai salah satu media persembahan, media iraga ngaturang ayah ring Ida Betara, niki mandala, niki kabaos calonarang jangkep. Napi punika? Silih sinunggil wénten tingga, wénten rajangan, pinaka simbol Kailasa, simbol linggih Ida Betara Siwa, tedun malinggih Ida Betara Siwa, kadampingin antuk saktin Ida Betari Uma, mapan kapastu Betari Uma dados Durga, kadadosan Hyang Bhérawi, teka patihé tedun. ruah ring sajeroning kalan duéné wau kena Ida di betén mara dadi ngrancap rangda. Élingang, ampun maduur etika, tatua, susila, lan acara. Etika né mapan napi? Mapan ring duur prajangan pragian Kailasa, pragian Durga, anerang jana, ten wenang iraga mamati-mati, mapan Ida Betari Durga, pragian Ludra. Pun tedun wau nganteg ring pertiwi, wau wénten bahasa kawiswara, punapi ucapan kaya, "Eh, cai calonarang matemang Durga Berawi, sesuunan raga tenget napi ten?" Tenget, Pasupati napi ten? Kemudian di tengah kalangan cai jak pragina, eh. Yéh, cai calonarang matemang Durga Berawi, sing gedeg benehné raga. Nikilah seni, adat, budaya, agama duéné dipahami secara baik dan benar, ngerti bé raga nak muda niki. Pang ten iraga ulah aluh, alih élah galangin pakayun duéné. Ini yang dimaksud dengan sesolahan pinaka suluh, dija tongos tengeté, dija tongos galangé. Pun prajangan singgul Kailasa. Gedang rénténg manut ring sajeroning taru pramana. Biulalung gedang rénténg kepah kepuh utawi setiosnyané nika pinaka wana cala alas ané bet. Kéngkén di tengah alas ané bet, pang nyidang ngalih gunung giri genah Kailasa, wenang ruak dumun paminehé, buta lan kala pang dadi ya déwa. Pang uning iraga ring sajeroning pamargi, mangda sampun iraga matemahang wisya, sangkaning wénten wiracarita, darma katekening liak. Darma sifat melah, liak sifat jelék. Yén sampun nak orang nas liak iba gong sing ada, nak orang sirah liak iba. Élingang, nika sifat. Sang sapasira ja madué sifat momo, angkara, iri hati, raga beliak nggih, élingang. Karena liak nika adalah sesuatu yang bersifat abstrak, sangkaning kabaos Tuhan, Tuhan, Tuhan napi antu, pada tekening liak, nyén ja demen uyut, nyén ja demen nyatuang pisaga, raga beliak, élingang. Pun, nika kabaos liak. Ngiring, mangkin ring sajeroning pamargi puniki sampun kangkat ring sajeroning sesolahan calonarang minabta. Ring sajeroning calonarang duéné ten lepas kapining rwa bhinéda, ten lepas kapining kabaos aneluh anesti ngranjana. Semeton, sareng sami sané wénten ring sidang, sané wénten ring wewidangan Gianyar minabta. Wénten melajahan sastraning pageliakan. Wénten ulian sakaning melajah meli keturunan utawi panugrahan Betara ring dalem sidang. Mangkin sapatutnyané ten titiang makta riwatangan ring Badung mriki, sapatutnyané krama ring sidang dados watangan mara saja bakti. Mangkin sira sané purun bah dados watangan riki, ané marasa dueg durusang bah riki. Ajak pada ngedeng saja. Yén ten percaya, alih di bucu kelod kauh. Ada ajak telu, makaman dua entut, luh dua, muani besik. Yén ten percaya munyin tiangé, dados. Ané ngraos ngejuk, rereh mrika. Yén mabalik slamet, cicing tiang grédén. Sang sapasira ngujar ala, ngujar apegas, mecuah cauh, meca-meci, rikalaning Ida Betara napak pertiwi, kebasma pitung turunan, mati salah pati ulah pati. Élingang, dalem sidang napak pertiwi di kalangan jani tengah wag ngraos. Tengah wag ngraos di tengah kalangan né. Né madan karang kelingkungan durung, né madan karang tenget di tengah jalan di margi agung nika. Nyén marasa sakti di sidang niki bah diolas sengker bulan kudu dina raga mati apa tiang mati. Dawang di dalem sidang né. Ngenéh aban duén Ida Betara dalem sidang, kéwala nu cuah cauh matur, kéné kéto ngraosang sing ada apa, tiang ten wénten artinyané, kéwala. Yén jaga pacang mapinton, ngiring. Wow, nugrahan Betara. Da ja ring dalem sidang, Mungsuh punika. Élingang. Ring tapanganjaman Kali Sengkala tan wénten luih kén linggih Ida Betara sugra Ratu Gedé Mas Macaling ané ngamel panugrahan Pancataksu silih sinunggil aneloh anesti nerang jana. Tiang ten ngraos ulian meli ulian mlajah, kéwala panugrahan Betara wénten ring sidan polih panugrahan Ida. Sugra, Ratu Betara ring luhuring dalem sidan. Mapica Ratu ring luhuring dalem Pangulun Sétra. Rauh ring Kahyangan Prajapati. Mangda Ratu nedunin minakadi parerencang Ratu. Saraning aneloh, anesti anerang jana, jin sétan dedemit gamang memedi anya-anya. Aha, oh, oh, rah, rah, reng, reng, rong, rong. Sang sapasira ja para penonton, panjak Ida Betara ané masebeng sakti, ané cuah cauh, ané ngangkang dueg bisa kéwala sing saja kén dalem sidané, durus Iratu ngutus minakadi parencang Iratu, punapi ja antuk manut karmanipun. Durus. Ampurayang pisan. Purun titiang matur, yén ten iraga sané nyaga minakadi budaya iraga sira malih. Mangkin galang napi ten? Yén ruwet kotoké masebeng sakti, kotoké sing ngidang galang. Ngiring. Wénten sané kayun dados watangan niki. Terus. Wénten. Danya tuara ring ngiring dalem sidan. Pang saja, pang pada taén, matembung yén sekala titiang ten purun. Titiang ngaturang pangubakti sekalanyané ring krama semeton sareng sami mangda rahayu. Ampurayang pisan. Calonarang merupakan sebuah media refleksi, cerminan, tontonan, lan tuntunan, meliterasi, mengedukasi iraga mangda prasida nunggal sekala kalawaning niskala. Tujuan daripada budaya agama puniki memuliakan manusia untuk menjadi lebih baik, bukan sebuah ajang kontestasi. Napi malih mablog gajum, élingang karma. Bah, tiang biasa, Pak. Boya ja tiang mabalih, sing ja tiang ngéngkén. Saya ja tiang mabuk tengah kalang, sing ja ngéngkén. Investasi modal karma baik Anda masa lalu, nu ada jani. Kéwala yén telah investasi modal karma, panak ngraradin. Pun, suksma. Samundaning atur, samedan tanah, saduur langit, panugrahan Betara. Dados pinton muatang duéné, yén tan mrasidayang, dados para panjak lamun Ida Betara, sané tan satinut, dados pintonin. Suksma, maduéné uang, titiang agung rena sampura, rahayu, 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 rahayu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ini hujan ya. Awas, awas, guys, awas, guys. Lah, hujan, Pak Sopir ke yang ini. Asal lewat. Koréang deh pajang. Koréang deh pajang. Koréang. Nah. Wong embon. Menyala wi. Hébat né mara tukang undang top. Jeg asal ba jero mangku gases tedun jeg astungkara nyidang nang sami luar biasa semangat. Nggih, semeton sareng sami. Niki ring wewidangan Sidan nggih, pajang-pajang ini cukupang mangkin dudun di paling cocok nggih. Menang, menang. Pokoknya asal buat ini nyalonarang sing ten sing ada beguling. Tapi luar biasa, yang uli-uli bawa pikir, wah, tinggal spektakuler. Misi tikungan tajam. Asal di Sidan kayak acara sing ten deh. Pokoknya bangké, hujan, angin tetep di sini. Dari tahun ke tahun. Artinya Ida Betara suéca masyarakat duéné subakti, jagat duéné gemuh, gemah ripah loh Gila. Muncul niki luar biasa nih. Ya noleh nih. Panggungnya nih pidana aspal jadi langsung ini spektakuler. Bisa udah mau. Pemukulan Betara. So, Betara. So, duur langit langsung lahir gulung. Gitu ya diraga tenget di Bali maka kalau di Campa mawinan di melin ngorang ketika kita berbicara masalah calonarang bukan hanya sebuah pertunjukan tetapi rasa bakti kita bagaimana menunjukkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Makanya niki nak bukan hanya hiburan semeton ini sing bali-balian dén, niki bukan tontonan dén, tetapi niki adalah tuntunan. Mawinan iraga nedunang Ida Betara, pangkayun Ida Betara napak ring pertiwi, gumanti sida landuh jagat ring Sidan, gumanti rahayu rahajeng panjak duéné sareng sami ring Sidan. Nah, mangkin nak niki ampun 3 hari niki ampun oyak ujan. Sanja di Petak ujan. Puan di Sibang ujan. Kelod masih ujan. Artinya napi? Bukan sebuah bencana. Nah, kalau kurang jangan bawa yang ujan, dia berpikir maya. Aduh, luntur umure pang. Pun boleh luntur, tetapi rasa pati jangan sampai luntur. Sanggul boleh lepas, tetapi tangan jangan pernah lepas untuk mengatakan suksma ring linggih Ida Betara. Makanya raga niki nak, yang niki rela niki, tan masandal, tan mapajangan rela. Karena titiang kami itu pengguling yang sudah menunggu itu. Nak biasa tuh, nak beraga resiko dadi pragina, makanya yén ujan, ujan, berusaha aja onyo. Pang onyo merasa, karena yéh nika nak tenget. Surat betul. Berangkat Bangli. Ada watangan masih berat. Karena napi? Yéh nika nak tenget pertemuan Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi hanya ngatepang yéh. Makanya ada ujan, adalah sarwa tumbuh, sarwa mentik. I mémé bedén, i bapa beduur, Ibu Pertiwi, Bapa Akasa. Ané nemuang yéh. Sebut dengan ujan, makanya beda munyin ujan di kamar ya di sisi. Yén di sisi ujan, ujan, yén di kamar ujan. Beda arti, beda juga yang muncul. Makanya beda munyi ini berbeda artinya. Dini luwih iraga di Bali, makanya sudah makai tiang ayah, ngiring Ida Betara napak pertiwi bin jebos, kepada dumadik panjak sami bakti, Ida Betara sunceng Ida ring ora nugraha ring raga sareng sami, gumanti jagat sidang sida rahayu rahajeng, iring tiang. Pokoknya menyalawi, tenang ya. Hah? Nggak boleh? Boleh. Gimana? Ada yang berbalas, sehat? Ning ngelah nyamai tompel, tompel aja nih, Bu. Ulin bumi, Bu, singgah di sini, man. Nah, merangkok. Wah, iya, Kudus. Eh, tenang. Udah macam-macam baju baru nih. Yan paman, yan kondrét. Lolos, lolos. Landap dabang, Banyak aduh, banyak aduh, pedalan kita. Lan Suksma Déwa Ayu, Eka. Pokoknya. Macem-macem sih itu gedangé. Ada Bu Zainah itu. Aye mumun, Bang. Si manis penunggu jembatan Ancol. Suud operasi lah medengnya. Aduh, luar biasa. Akhirnya ben Bang ngatur. Hayang dini di Pura Dalem Sinan. Setiap tahun selalu ada pembaruan dan ditata dengan apik. Nih, kali ini pasti di Seronggo nyilih. Hei, ci ngomong awak. Di Seronggo nyilih. Au. Kreatif. Tapi luar biasa. Ini baru yang demen nih. Ini baru jadinya ditata dengan apik, panggung terbaik dari tahun ke tahun, luar biasa. Watangan mata, guling lebeng lengkap. Oh. Tapi guling sing ngidang naar, Pak. Oh, iya. Kisidan. Sidan apa kisidan? Makanya luar biasa kéné naik di Guling Sumatera, bawa balik. Iya. Jas hujan, mau pulang. Wah, cuma suud operasi tuh. Ibu nyek pancen kan di jero nasak bumbu. Dalam mau brongkos gitu. Ya, tapi kan yang itu nih bakti yang udah sesuunan. Bakti. Ini penabuh monto hujan malam apakah mereka mengisi? Nah, mereka tetap berkabar. Karena emon. Iya, kamu. Iya, tapi kan, wow. Ini marah demen, Cak. Ini kéné nang tata klangsah luwung kén umah sini. Dianya, coy. Menyala, wi. Tiap tahun manuleman sidan, tiap tahun manuleman tuyang. Pau. Eh, lemu sing nawang apa beda-beda tiap daerah, coy. Yang di itu di Batuyang itu belum tentu 10 tahun, belum tentu ada calonarang, tergantung ada karya. Bukannya ada. Iya. Di itu ada karya. Bukan buung tuh. Buung itu. Kan karya Covid-19 tuh kan buung. Oh. Campur keladi gitu. Nah, kira situasi kan. Jangan deh, Pak. Lebat. Bukan ulang tahun. Ulang tahun kayaknya, coy. Eh, sing kita untuk masuk. Ing. Nah, masyarakat lagi tapi ahli sih dia. Padahal markas Lontong Mas di Gianyar, di Tabanan ulang tahun terus-terus aja. Nah, karena kan cuma aja nggak bedik, Bung. Sing bedik Bondres karena jumah jangan nak demen yang ngupak ci beralam ci jumah ci sedang migel. Nah, oh, maksudnya. Bagaimana Mama Zainah? Sehat? Kéngkén carané nonton metekep asi. Mirip lah ragané nyak bungut kita. Sibak metekep. Mriki ni ulung kuda matu antang, Bu. Oh, niki, niki anu niki. Ih, kembar. Ih, Bu, kembar, Bu. Yapi nih. Ih, cing malu kelihan. Oh, ini kelihan. Ye. Oh, ini kelihan yang berbekal, Mas, yo. Ini kelihan, oh, lanjut. Ini kelihan, kelihan. Oh. Kelih dhuwur, dhuwur. Ini bir kaput. Dingin. Kalian dong ngap kaput. Oke, doang tuh. Lu gede ini. Kembar nggak tahu. Kembar, anu nyamuk andi. Nyamuk andi. Ini masih kembar. Oh, ben tegap masih. Melinggih, melinggih. Eh, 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 duduk kan. Nyam jitnya. Ini jit pilek ya, Nam. Bangkas-bangkas, ya. Jijik aku bangkes. Melinggih, ya, melinggih. Beli, beli. Beli nang jujuk, nih. Nang lingsir, Bang. Nih, nih, ngomong. Eh, oke, oke. Dalam dia. Hargai seorang ibu. Ini, ini. Beli awak, beli gede kan barang dalam. Nah, iya, iya. Wis laku. Ya, laku dah. Ibu sing laku. Ya. Nyen. Kuburan gue di semua. Dengar semua kena kuburan. Lah mau sing ngerti ya apa nih? Boten duwe. Nah. Betul, betul, betul. Oh, iya. Betul, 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 tiang, ya. Sebagai dekat, tiang, ngalah. Jangan. Katanya jalan nak kengkeng gitu. Nih, beli, bawa dia dong, enggak, beli, beli, enggak, mau beli. Sing hebat pisan angklung Puri Sidan. Hah? Angklung terkenal di Sidan. Iya, di Sidan apa alih si ada? Penyanyi. Penyanyi ada, anak orang Sidan. Di mana? Liku, Luh Desi, Luh Kemung. Di manisnya pi. Di Gama Gani, di Tubaling ada nyai. Sing, sing gending, dong gending. Ya, ini gede terus Sidan ini. Di Gama Gani. Di manis nyepi. Di manis nyepi. Di Gama Gani. Wénten gending niki. Ditu raga sepi, ngajak adi, beli demen nyelek. Tipi, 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 kan nyelek tipi. Di manis nyepi, nyepi. Di ngembak gani. Ketemu aja Ibu Sendri. Ibu Didi, kunane mati. Jani kang ngelih cai. Ampura, ampura, dia anak demen makedé, Bu. Dingin, Bu. Nggih, Bu demen sama kedé ya. Kamu kita main ini beda. Sing, sing, mun kaget sih mestinya, gol berago di ini. Aduh, lu nggak keluarga mau balik. Oh. Ini. Ini objek wisata berpindah-pindah. Tadi gitu. Sidan Eco Hill, Sidan. Iya, dini nambah maju, jadi itu awal ke bagi. Waduh. Iya, ini makanya cang temen ini jadi kayak suasana. Oh, kalangan belum. Belum. Ini dis. Dis. Nyot-nyot tuh. Tuh nyot-nyot tuh. Emang nyem-nyem. Nyem, nyem. Lu kembung sini kembung. Lu kembung. Kamu mau ngecil-ngecilin terus. Ayo, lu iki lu kembung benar ki. Lu kembung orang sini. Bener. Kerja mulu berkira kita bulu-bulu. Makasih ya udah nonton ya. Hah? Kayaknya kamu memang cari perhatian Wi dari tadi ya. Hah? Éling-éling raga ku. Iya, lemah-lemah ya. Setiap mau anak tua ini nengil, coba nang pajak. Éling raga ku. Ada mah kuali. Cih. Aduh, ya. Buat. Cuman kan, ya. Mon mau bayar. Oh, cek sakit, jadi itu lemah. Per-peran. Ini kan mana apa oleh masyarakat ini udah batir yang sesuunan. Mone ujan balas yang kan jumah, jumah ci nemu ilang penontonnya. Tapi ini gini, tetap mabalih, tetap nunggu Bang Ida sesuunan bedon. Kita percaya kan ini. Jumah, jumah cang mau perbandingan jumah cang. Dia ujan liwat jam 12 wong di pura. Kemudian rangda kedidian ke pura. Terus wong do. Makanya gitu ada rasa bakti melen. Kalau pelajit mau di limo, sugro di dia menawi. Wénten Gusti Surya dia dikiring sidang, aksa mangit. Nah, kéné luwih gumi itu dong, anjing. Memang beda, penampilan beda. Cang bebonjak bangkuda beliwat ini mula beda, terus berubah nih. Dongos ngebidan penyah dan itu kembali. Lah, ini kemo, agak kemo. Jadi mau main nih. Bidan ini saya ada. Ini gua ada. Udah, ci selekat ya. Demen ci ngorta, bidan sing lekat. Iya, makanya gitu nih. Bekti dan Déwa Ratu suksma niki nggih. Sampun kayun ngantos sedian niki. Sing, udah ci antosan. Jadi nggak serem lagi ya. Nih, ibu. Ay, reuni aja adéné. Nyén ada anak, coba takén, Bang. Sira parah. Sira kesén, Bu. Jadi nggak boseng oleh itu. Parah, Bu, parah sira. Kurang. Nah, bidang lama. Wayan Sari. Niki, niki. Di Ngemak Geni. Di mana di Nyepi. Iraga ketemu Wayan Sari. I Wayan Sari negak dini. I Wayan Sari royong ditu. Ngomong bagi kita tetap setia, ada wangi. Ada kucit pesu. Ini murid pesu nih. Ini tuh murid pesu. Awak iki apa-apa dini gedé nih anak kurang kesian. Di Ngemak Geni cici dua di gedé nih. Di manis Nyepi, apa di Ngemak Geni? Di sini lagu. Di manis. Ini bagi dong, ya. Hari ini adalah malam Legi. Nada apa tuh? Di manis Nyepi, di Ngembak Geni, wénten gending niki. Apa napi? Iya, ada bungut cuma tahu. Enggak? Si bisa menggending apa sih? Jangan, segitu gending ya. Main ya? Begini itu teman, Cak. Lampu yang ngalo. Ampura ya. Iya. Lampu yang mana? Cuma upah sih gending naik. Ya lampu yang gending, sudah lu sepertiga gitu. Ini yang dia. Siap, sangkol. Saut, sangkol. Kenapa kalau kita saut? Besi sana benar gending dia. Awak aja gending terus. Saut, sangkol. Benar, Ken? Ah, benar. Bisa, ya. Nggak bisa sih, ini. Nih, DJ Maisa, wangi. Uli lah lagu tuh, DJ, DJ. Yé, dia uli. Eh, dia uli itu koplo ora ada. Itu lagu DJ sih. Ada, Cik. DJ Bulane. Sing aran DJ ki, nek aran bundal-bundal keluarga. Oh, oh, oh. DJ ada bisa, oh, oh, oh. Jangan, Bapak. Oke, oke, oke. Itu, nih, lu boleh tadi. Petang-petang omahe sepi. Kurang sing ada jumah. Saya payu ngejane, pintu masih mau kunci. Pakai ke kamar mandi, dapatnya di itu. Ni sing penyanyi Gung Raka Sidang. Gung Raka Sidang-Sidang. Eh, igal bani malu. Mana belum apa? Ayo, jauh belum. Igal. Iya. Ini beda. Usah Betara, eh? Nah, dia ada Betara. Ada dikenal dia ada Betara. Pada malam hari ini, Iya. Apa-apa demi siapa pasti nang ngatur kaya. Ini tiap tahun. Tiap tahun. Nah, kenapa tiap tahun? Itu apa Pertiwi? Karena itu jalan. Kenapa ini bang? Enggak, gue pengen kawin mau. Mas, kan? Secara ada. Apa? Cing ngaé lagu. Nih, ama aja kebukul ya. Hah? Aduh, aduh, aduh. Nih, rekaman. Dalah suka-suka pada pegang. Bu, iya bawa dikit. Matur kusuma sareng sami. Kondén. Minang kucing. Nyong, nyang, nying, nyong, nyang, nying, nyong, nyang, nying, nyong. Nyang, nying, nyong, nyang, nying, nyong, nyang, nying, nyong. Sing beberapa nih. Nih, mana ngalih-ngalih, kamu beli 6 bulan, kamu beli 6 bulan. Aduh, ini di masjid. Duh, sesuai, sesuai kal munggah. Eh, jangan lagi gini, daripada pocong munggah. Eh, iya. Mohon dibukakan jalan. Dibukakan jalan sareng sami mangda nyidang mamargi niki. Ini mara wayah kepala preman. Ada jokir. Ming, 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 Ming. Nah, ané maduur, tedun, tedun. Ané maduur, ampunang di maduur nggih. Nggih, tedun, tedun, sampura tiang ané jero mangku taler, san sapasira sané duur, tedun. Nggih. Nggih, tedun, tedun, tedun. Ida Betara medal ring kalangan jaga munggah niki mangda sami. Apa sih? Ané kantun maduur, tedun, tedun nggih. Panji masalah. Sampiang. Tan linggih drika demen ta? Tan nika. Kak né linggih drika demen. Malah basa aja. Ampun sami munggah. Sané siki-siki pangabih, siki pangabih. Nika munggah, nggih. Nggih. Tiosan ring punika. Nih, nih, mriki, nih, mriki. Mriko, mriko, nih. Pak Mendag, nah, nih. Betara nak pajengin, uyah iba pajengin. Benar. Nih, nih, bos gedé orang. Alon-alon, alon-alon, nggih. Alon-alon, alon-alon. Méh. Anyar, oh, anyar. Apa nih? Rambut sida, busana. Alon, alon, alon. Ini, ini kan. Oh, ternyata tinggal ménggol kok. Ménggol. Cang bang telur bébék macan. Tadi crispy duck. Nggak bisa dimakan. Alon-alon, alon-alon, alon-alon. Cingak baduur, cingak. Nah, mangkin niki, mangkin niki. Niki kaula uling Jember rauh. Tedung, tedung. Nah, alon-alon lah, alon-alon lah nggih. Wénten nyongkét. Ya baru sih. Lima né men setang gedé. Kali. Alright. Oke. Guru Drona. Guru Drona. Keponakanku. Wow, ada liak setengah matang. Gue septiknya. Sana, ale, sana, ale. Gue septik. Dan yang muluk-muluk, yang muluk-muluk. Boleh buka, buka sandal. Hijau. Sekarang ada resepsi, Bro. Nah, mangkin malih mlinggih. Mlinggih. Rapiang, rapiang. Ané durung, durung, kénten. Icén margi bi jebos, Ida Betara pacang tedun, niki mangda ten mapiak malih nggih. Icén margi niki kasur niki ampun jongkok niki dereng lunas kasur tiang niki. Udah, ada keluarga, beno balik nih. Semua tiang. Nggih. Alon-alon, nggih, nggih. Pemilu kan. Iya, iya, iya. Saya beda. Ini ngoyong kalau ada masalah pindah nih, bodoh. Jangan, jangan ini, jangan cuma jadi masalah. Kena salib di pengkolan. Oke. Pun. Oke, ampun. Nika tedun-tedun nika mriki. Napi saya nika. Mangga nika. Nika tiang listrik geser nih, Bos. Nika. Sudah dong, boleh geser tiang listrik. Gitu, subakti damo. Yé, napa ida tedun, onyang bakti. Nggih. Dun, dun. Tuh, ini mau kiam kamu. Macam-macam penjuru tuh. Ih, siapa pidana iya lu tuh. Tuh. Eh, jadi mangki serengge. Bersama Bli Yan Sukre. Cang ketemu bule gue nih. Halo, sehat? Di mana ada Calonarang? Oh. Di sana di Sidang. Siapa jadi Rangde? Gitu. Ya, jadi Mangku Serongge kan. Bersama Bli Sukre. Ada di Lebo Perawatan. Si Perawatan. Nah, goblok. Nah, bule mula gitu-gitu, ngono makanya cang ketemu bule ini kan objek pariwisata. Oh. Cang saya ketemu bule. Ketemu bule, cang nyaman cang kan di ini di Sengguan. Iya. Begitu pesu cang uli di lampu merah di Puri Gianyar tuh. Ada bu bule gitu. Halo gitu ya. Gimana nih kok? Halo, I'm sorry. You know Pantai Lebih? Oh. Oke, di nyawa. Yes, you lempeng lo dah. You lempeng lo dah gitu. Cang sing bisa bahasa Inggris. You lempeng. Oh, body language ada. Oh, you lempeng lo dang. You not pempatan, you lempeng again. Oh, berarti not empat tadi tidak ada perempatan. Not, tepuk, not. Masuk Bali polos. Polos. Pokoknya di mancang sing ngoyong-ngoyong, you not pengkolan, you nakel kebot, nakel pengawan, and lempeng again. Oke, thank you. Gitu. Baiknya boleh. Kamu orang Bali memang ramah-ramah. Iya, bisa bahasa Indonesia. Kamu tinggal di mana? Saya lama di Ubud. Oh. Sudah 24 tahun. Wah, makelo di balai. Oke, thank you. Ya, oke dong. Kamu orang baik, sudah baik. This for you, gitu. Apa sih, Bang? Banget dolar. Kepilih, Nai. Pilih cang banget 10 dolar, cang bang. Pitung, Nai. Ulian, cang. Ini ulian 10 dolar, liu deh, Yan. Palsu. Ada palsu? Isi tulisan 10 dolar. Terus sing dan ngaten. Cang nepukin 10 dolar. Ten. Ane man dolarnya? Si. Tuh, bocah. No, no, mister, mister. No, no, no. You up again, you up again. Oh, kamu bisa pilih mana kamu mau. Kamu bisa pilih di mana. Di mancang besi. Apa sih, Mai? 1 dolar. Tadi tuh cuma di bedik dong. Tuh asli. Tadi dong lagi. Isi tulisan. Apa? One dolar. $1, $1. One cang pakai one dolar. The United States. Oh, States sebat mata bungut itu. The United States of America. Cang belajar bahasa asing nih. Ini bahasa Inggris, halo, ngelajarin. Ini caranya. Ya, dong, si belajar bahasa Inggris, nah. Dia si belajar lewat kamus. Jadi gitu. Karena jika belajar lewat kamus, kita akan belajar kata per kata. Maksudnya? Jika digabungkan beda arti. Modelnya. Contohnya, well, well apa ini? Baik. Baik, come. Datang. Datang, welcome. Apa? Keset. Saja no, ada ben no. No, tidak. Smoking. Merokok. No smoking. Apa? Pom bensin. Tapi pom bensin. Saya nepuk pom bensin. Hah? Ada tulisan pom bensin. Sing? Kan sing ane paling gede itu no smoking. Itu artinya pom bensin. Ada ben, ada ben. Apa? Silver. Silver berak. Queen. Ratu. Silver Queen. Apa? Coklat. Ada ben. Apa? Light. Hidup. Boy. Laki-laki. Lifebuoy. Apa? Sabun. Apa? Ember. Ember wadah. On. Hidup. Emeron. Apa? Sampo. Yang malu. Ember bahasa Inggris hijau. Sudah dulu. Ada ben, ada ben. Apa ben? Blue. Blue biru. Tut. Gigi. Bluetooth. Aplikasi apa ini? Ya, ada ben. Apa? Blue. Biru. Band. Grup musik. Blue Band. Apa? Margarin. Nah. Ada ben. Apa? Blue. Biru. Film. Cicing. Ah, ya, itu ada benar. Ada benar. Blue film itu film cicing. Ada gitu. Makanya mana? Tapi cang bahasa Inggris, gua bisa gis-gis. Oh, bisa. Bahasa, ci bisa bahasa Jepang bisa. Jepang bisa, Jang. Ci bisa. Tapi perkenalkan. Nama saya Sokir. Watashi wa Sokir-san. Nama saya Tompel. Watashi no namae wa Tompel-san. Oh, bisa berarti. Ci, bapak saya tidak memotret. Ih, apa bahasa Jepang? Hajinomoto. Ih, Hajinomoto deh. Itu cuma bahasa Jepang gitu. Bapak saya tidak memotret. Mun bapak saya. Bapak? Haji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Yén mani nepa ci nak mokoh majemuh sisin pasih, tawang ci basa Jepang né? Apa? Kukira kura-kura. Pisan, tamu Jepang anak montor ini menang kaja kéné. Kenapa motornya, Mister? Pak ini suak. Yén ménjang kan ci mulih ka jumah. Hah? Yén lakon ada di nyakan apa sih, basa Jepang? Eh, iya. Apa? Nyakan aja sing basa Jepangnya apa? Ada, ada, ada. Apa? Ini cepat aku. Mé, Masako. Engkén? Mé, Masako. Mén ci, pasti masaut. Masaut, engkén? Nganggo bahasa Mandarin. Engkén? Mi won. Aduh, aduh, ci. Ada penyedap rasa. Aja, ci, Ajinomoto, Ajinomoto tuh penyedap rasa tuh masih. Mun Masako masih penyedap rasa. Benar, mana kita sedap rasa. Semakin sedap jadinya. Makanya iraga di Bali tuh bahasa perlu melajah. Yé. Da ja kadi rasa bahasa jelema, bahasa buron perlu melajah. Oh, bahasa buron. Ya, ada? Karena ciri isyarat alam sudah mulai berubah. Engkén. Yén bilang. Dani sasih mesti nganut sasih. Oh. Aja. Yén alih cara kalender nasional, jadi ber-ber mesti kada ujan. Ujan, jadi ber, baru ujan. Oh. September, Oktober, November, Desember. Ci nawang. Bener ujan. Ci nawang sejarah Desember tuh. Engkén. Yé. Ada raja Yunani memiliki asisten bernama Desi. Desi. Oh, dipanggil Des. Hah? Musim hujanlah bulan Desember. Oh. Sang raja memanggil asistennya. Hah? Des ember, Des ember, Des ember. Mekelo-mekelo dadi Desember. Oh, gitu, nggak? Mirip. Iya. Makanya nganut nasional, sing nganut madan ujan. Ujan, jadi. Yén alih kalender Bali, sing mesti nganut. Sing, ya. Yén alih kalender Bali, benernya di kulu. Kaulu. Patut jero purnama gani. Yén kedasa, kedas sing pada ujan, Din. Jero gani purnama jumah ci tanggal 22. Hah? Iya, tanggal 23. Ada 22, 23. 23. Jumah cangé 22. Ada 22. Ada penampil sasih. Yén alih perhitungan bulan nganggon tiga, tanggal 22 benane purnama. Oh. Ada bisa 23. Nah, tuh, sasih mau. Tuh. Jumah cangé. Ingat. Di bulan sing kena uli ibi, ngajar ngelor aja gati. Yén wong sing bisa magending, siap kok mau dengar. Makanya di Bali tuh liu numpuk, makanya gue numpuk raina tuh. Maksudnya, Kak? Apa? Anggara Kasih. Anggara Kasih. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, Purnama, anu, Desto. Desto. Uga nenenan ada dan Saraswati ketemu Tumpek Landep. Oh. Nyak menurut tuh. Oh, ada Tumpek Landep ketemu Nyepi. Saja. Betul. Ada Purnama ketemu Tilem. Sing mungkin. Sing. Yén Purnama jadi Tilem, sing mungkin Purnama itu galang bulan, Tilem itu agak redup. Bulan mati. Jumah aja di pura pusat gitu. Sing mungkin ya. Singin pas Purnama nak mangku Tilem ngadep. Sing ngomong raina apa ngomong lemong. Ketemu. Ketemu antara Purnama. Makanya jani sasih sing anu. Sasih. Angkala raga harus ilo-ilo. Iya, tuh. Duh, raga ngawag-ngawag kéné alih gumi jani. Bener. Sing tawang benan ujan, sing tawang benan sing. Sing kadén seken, sing kadén guyu, sing kena mangadang. Raga jani ngrasiti, beneh raga. Tedun sesuunan dong raga melaib, nampak ngidup, pang saja-saja icéné perlindungan. Bin besik, Inggih. Ida Betara tuh nak peragan suci. Ayo suci. Harus disucikan. Hah? Pang sing iraga nyanggra Ida Betara Pak Pertiwi raga memunyak. Nyanggra Ida Betara Pak Pertiwi raga main spirit. Ini proses iraga menyucikan dengan perilaku, dengan pikiran, dengan perkataan harus disucikan sebelum napak Ida ring Pertiwi iraga pang bersih secara perilaku. Nah, tuh. Makanya jadi gini, gumi wuk. Gerubuk lantas sejani tuh. Tuh. Lah, tangkil jani dani Gusti Patih. Sing nyidang ngomong apa? Lah, lah. Kalau sekarang Patih. Baik, yuk, saat satu. Eh, mana ngopi lah, lu jangan dosa. Eh, kakak, oh, ngopi kok? Kakak dari India kok? Ayo, duduk, duduk, Pak Dim. DJ Kumar. Lah, lah, lah. Halo. Cang, sing man. Saja dia. Meh, panjang nih rajang nih kemang batis. Iya, jadi ditu, yo. Iya. Dini, nih. Masih dini tembus. Main ini bawa tangkil. Gusti Patih! Gusti Patih busung, Gusti Patih busung. Tadi busung. Janur. Gusti Patih durus medal Palungguh Ratu niki bajagané becik tuglesan niki. Becik sajan Ratu. Iya, iya. Metal. Orang-orang. Ngalahkan Sang Hyang Gedruk. Teka tekéng Sang Hyang Rau. Manunggal minakadi kawéntenan Sang Hyang Kétu katekaning Sang Hyang Rawai. Yan tian matangian rebur surup dia Sang Hyang Déwa. Panunggalan Sang Hyang Ketu kelawaning Sang Hyang Rau nyidang awir rebrem jagat. Wah, nawa banget ketakut pun sira Sang Hyang Baskara Dipati. Mirip jejeh Ida Sang Hyang Surya. Ngetut perlu bawanira. Lakaryana mangurian tetanan. Nah, kénten, kénten sayuwakti kawibawan kriana manguri nénten wénten nyaman. Pinaka senopati yata marga wonten ing Kediri Raja. Nah, dados senopati pangabih linggih ring jagat Kediri. Wiprayan Raja tuah ing sabeh. Iya liluh-liluh lawan sirang cerah. Durus, durus medal Palungguh Gusti Patih, iring titiang ring jabang. Apa juga medal yang oyong ini? Oh, nggih. Ya, ya, Gusti Patih. Iya. Iriu sumawasi atur kalaman. Ri sampun Palungguh Ratu macecingan. Ya. Nggih. Jadi kanu katun celaka mak. Titiang parengan Palungguh Gusti Patih sareng tiga. Ya. Ya. Wah, enak celeng, celeng, celeng. Anggap titiang ampun perbawan Palungguh Gusti Patih. Ri sampun mijil pun sira rakaryan mak. Ri sampun medal kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Dong kadiang punapi ya menawa katon ri tekap. Cara nyén ring dija menawi rerang dija. Iya, wéntakena ya menawa ring Sabda Petala. Yan ring Sabda Petala kadi pangadeg Ida Sang Hyang Ananta Boga. Sat luwir niang sira Ananta Boga. Inggih. Yé. Iya, wéntakena ya menawa ring Sabda Loka. Iya, ring Sabda Loka. Iya. Sama yang Palungguh Gusti, Sang Hyang Indra. Luwir nian Indra katon ri tekap. Aduh. Sang Hyang Raksa Wasita. Iya, tuh menawa ring Sabda Loka. Inggih. Pinaka pamukyaning wala watek dewata ya temu kabeh. Nah, sapanumandian Ida Betara Sekala. Iya. Nggih. Iya. Loh, enak adan kawingking kuwi. Inggih, iring, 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 dane Gusti Patih, iring. Lon uri lumampah silang Tuhan. Paraya dilawinya, winya. Ya. Wonten. Iraning Parian. Inggih, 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 inggih. Sayaga, sayaga, sayaga. Singgala, singgala, singgala. Inggih, sampun, sampun, sampun. Suksma, Raden. Ya. Terus, terus, terus. Baru, baru. Iya, cetuk, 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 cetuk. Masih bado, masih bado. Iya, iya, semawa. Dua semawa, dua semawa. Ayo, dua di Parian. Di kamar biar tidak dulu saya agak. Ah. Hei. Ya, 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 ya. Inggih, sedih ngelambet. Lah, di balik belum. Ya. Inggih. Wah, tiga, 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 tiga. Kama, kama, kama. Iya, dia. Belum. Kula gigi sandi. Ah. Ya. Lah, muni gigi sandi. Lah, ngomong betul. Nggih, ngiring. Ngiring, ngiring. Pamarginane Gusti Patih, ngiring. Gesang Mahapatih. Oh, iya, nonton. Mautama. Ya, luas. Ayo. Ayo. Ihi. Sing nawang belus di balik. Lagi ngenyekin doang. Lah, enak pada lungguh kuingan. Iya, tahu. Nah, kelebihan minum. Agung jelakan lemah keluang. Titiang. Ya, ada musibah. Yan tian bina rituas nalan dadi ulun kayu. Tetios aja wangi, mangkin gumine grubug, sami sampun padem, barang sami, sami banyak barang padem, sami becak gumine niki, niki sampun tenang oleh kita. Grubug gumi. Nggih. Makejang ajak gelem. Sami gelem. Hayang munyi. Inggih, inggih. Iki sing jero pilu. Bener, ayo, ayo, bangsa tuh. Mani ngigel dan gigisan, dan gigisan. Sing ngidang muni mani. Ijo ngalih kurang janur tatu. Lu kena ya kemoro dari Kadiri Kayunan. Benyah gumi madan niki di Kadirai. Iya tu tanah nolen. Sangkanian wiwekan sila walunata. Sing jadelen mula sangkaning panglistan walunata. Dan surut-surut posir. Sing suut-suut. Iya nerang-nerang jagat angrista. Nerang-nerang jagat angrista wong tanpa dosa. Jadi. Iya diastun mengkene iya duni kekanan. Diastun kene menyang gumine paman. Cekil kowe. Iya, iya, teki silang lah kalian lepat ini. Tepang lima kene Permata Baru. Udah lah, dong, mah, baru, mah. Iya, juling tapak natan aja. Sing kal magiring. Ha. Iya, poya kemetangian. Napi mawen sekali menika? Ah. Mapan pinaka tosning senopati atau baru dari Kanjeng Nabi. Dadi warih Sang Maraga Luwih pinaka senopati. Yudya tosing kasinatria mahkota. Iya, iya, maudi kiyatuh maruwun dening lanang. Betul, yén dadi senopati ki walau mekaat ulih ngamadan pesiatan. Dadah rikalaning payata ning wang madoka pati. Pati, pati disenjaya. Iya, dinalar jegak ngulun kayangan. Wani mesiat. Mula akan betul angkat pinaka pati disenjaya. Iya. Lamakane tan medawa ya. Kenapa itu simpati? Luwih kaya kaya sanyan sira Narasingha. Iya nutu ya iya deki sirang bangun. Lamakane sira tegas lumut ya kabar ning tira. Tira gila. Hah? Ya. Lah, kumpul manuk. Inggih, sapunapi? Lumut jogja kabar ning tira. Tira gila. Inggih, sampun paling Gusti Pati. Tiang parakan watas sida parkir. Iya, ngameh patin sira walunata. Kadek-kadek ira sungsang. Nah, mangkin sampun kalah becik. Mapan rugeda sangkanian sira makarungu. Nggih. Kewala. Siapa tan maweruhka ri kekanan sira walunata? Nyén sing nawang? Solah walunata nira. Sangkaning polah bantia, angawé sida parasta ya kemara wonten ing kadiri. Mapan pedih ya, kaen benyah kuping. Saja. Sing ngalah ke masa ki walunata pedih. Tapi mawinan? Waduh, yén cara cai ngelah pianak luh jumah suakang apa ke nyamoe, suakang apa ke nanae, kewala di panuaya galah, kewalin akena ya to gati di kanang penglamar. Demen mirip batin ki. Kéné to nak masalah jodoh gitu, masih jodoh kudiang. Adi aluh ci masaut. Begini, kenapa bos sing idang ada? Kaya sira walunata, pinaka ta sing nata, nak lek masyakin ya walunata. Nah, dadi sang nata ratu, jani ada lada sokan ini sayang, aja uliang sing luwung, pejalan sing nganggo-nganggo dadi madang etika, aja nang depan. Masih yo, anak bedé. Kaya, kaya mande, lu kena yang nomor wonten ing Kadiri. Benyah ning Kediri, eh? Ulian ada karamu. Keranane apa ning ranah? Itu jane alih. Yen sirang lakriana patih nak tongos di tengah. Oh, gitu. Sabda Pandita Datu. Satina ri titah sira Rananata, ulian semeton waton pamekmekul di jagat Kediri. Oh, kénten. Asing titah wenang yayatiki serang patih. Patut, wénten Palungguh Gusti Patih nglaksanayang. Apin sira Walunata, benah belig ba tawang apin patih. Inggih. Kéwala cara satua mala, lekadé suba kadung di Kediri. Inggih. Cén ané patut béla, cén patut tan kénten. Cecek, nuat ri lampah sira Kumbakarna. Inggih. Kadi pamargin Kumbakarna punapi? Sida sira tumedun diatur wonten ring langun. Oh, porang tanding lawan sira Sang Rama. Duur di pasiatan nglawan ané madan Sang Rama. Natan ja sira Kumbakarna, amelaken yata dadi kanang takat. Sing ja méla ané madan beli né. Nanging pramabéla yata mara wonten ing swanegara, angayomaken yata dadi kanang. Méla ané madan beli. Diastun suba picang tetimbang Sang Dasamuka, da nyén beli ngemaling ané madan Déwi Sita. Nak kaluwug gumi niki kawali yén suba kanti jani kéné, tiang sering kal makirim ngetuhin gumi. Mangkana juga sirang manguri. Yén dugasé malu, ané santep, pang sira narasida, sida ngambil Diah Ratna Mali, I Madri melah daya. Inggih. Jani yén nguliang jeg ia paling semalu, kéwala benyah lantas gumi jani sirang manguri. Nah, mangkin gelisah. Iya, loh, sigra, sigra, sigra wangi. Lujung ya kepala wonten kira. Iya. Loh, sigra. Wonten. Iya. Yantar lampah pun sira Rakaryana Manguri. Mengok mengroro naga yata sabisan. Prapta kaning ancak-ancakin wisman sira Walunata. Jangan sampun niki pinaka umahipun. Jadi, Yé, sing masuk perjalanan ini. Dadi juga kana katut. Pewayangan sira I Wirada Sungsang. Wus jaga ajaga-jaga. Boleh, boleh, boleh. Lampah sira. Ada lawan mesawang-sawang tuh. I Wirada Sungsang. Tuh, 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 ning kene iki. Jadi. Wirada Sungsang katungkeng Walunata bukan ini. Wirada Sungsang kéto kan masih di pada Walunata nira. Menawa kita wus sayaga. Mirib suba sadia nyén cai. Mapan kita wus maweruh. Ya, iya, deki kanu satu. Jangan ada sira Rakaryana Manguri. Prapta mangkene tanana lenu. Anyiwi sanyat pun sira narasina ing barodané kadiran ida. Né teka wakil mai mulu napa nuwun? Tel pawecanan Sang Prabu di Kediri. Lamakane sida amara jaya primana. Pangidang jeng mati anak ibu Kediri. Mapan dudu agung juga ya tukang dosanta. Pelih cainé gedé, sakit cainé liu, jani liu, pelih cainé jani. Ida wus kalekah ya kemana dira. Iya ngamuk pinaka dosing sastra doan. Pinaka dosing nada maka nada. Sang luwih nawang ané madan sastra, ané madan keturun raja. Nanging lipia den tekang lumaksana. Sah, kén laksana pelih. Mapan malupa juga kita kana yata kastangga priangan di kana padma. Ada kana madan perlu kecaman, kecaman padma itu. mendayakan nggih Padma Sana. Padma Ananta Sana. Apa ya to kinaran Padma Sana? Sané kantun maksud punika. Danang lén piraka tos ning raga. Awak. Padma Kradaya. Kradaya punika. Dan kanelen pinaka jenana. Kepaosan jenana. Oh, Ananta Sana. Ananta Sana, wih. Parama sukma ya tejanan lén. Nggih, patut kadi baos Gusti. Yang kaya kayeng kita, karena pinaka ragana mapan kita tosing sang angabakaken gati ri kanang sastra. Sat luwir niang Sang Kumas pegati ri kanang ragan. Ah, iya dadi lawasan. Sang Kumas awak. Mangké yang ana gati ri kanang Sang Kumas, apa ya to kewenang gati ri kanang? Apa dadi cek itu Sang Kumas? Sayogiannya Tirta Amerta, Tirta Sanjiwani, Kamandalu, Kundalini, lan Amerta, samangkana sayogian. Pancakwa tirta wé patus aman itu di bawah Sang Kumas. Nanging bina kaya kita. Lén cara nai, Mas. Kang wawa gati ri kanang Sang Kumas. Lah, kan manang Sang Kumas. Tuah piduwi sesaning panyumerat yata kang daging iya. Tongos ajak isi sing anut. Yén ngangken dadi ratu, pang nyak paripolah ratu. Yén ngangken dadi raja, pang nyak paripolah raja. Pang sing mawalik. Kéngkén kasemita kelawaning laksana. Yayan toning mangkana duk kapan kita sida nyujur gati ri kanang Padma Ananta Sana pinaka linggan pun terus Sang Hyang Parama Sukma. Sida. Sida nyidang. Ngaku moksa kéwala malaksana tan rahayu. Iya to maka witannya ingulut prapta mengkira aniwangaken kada lawan kita. Kén sampun. Wes, dan durung tanda pati ada di luar. Ya. Iya. Iya. Wontian yate. Won sida jenek. Ada, ada. Ada. Dinekak, nekak. Ot, ot. Dinekak ikan apa? Loh, Bathara pajah bagi bangké. Dian, dian, ramas ya kegati di tanah itu. Mati. Jeg mati. Mati, jani mati. Dadiang Prabu Kerasun juga bela. Ya. Kalau mata samuni. Ning. Parimurip sira. Awas, awas sira. Walunata ring kanan-kanan kami. Ya. Awas, awas, walunata ring ada tamu. Iya, iya, dikira kriana Mahuri. Eh, Gusti Patih Manguri. Maka andal-andal merga raja Tanah Kediri. Nih, pinaka andal-andal né madan singa ditu di Kediri. Maka galah luir singa édan kita Prabu Kediri. Ah, ini sing kapindo cara singa butuh. Menawa rumaksa dening raga sarira, ning kasinatria mawir puja. Mirip mara marasa dadi ksatria, dong kéné tingkah ksatria, wé. Kéwala, ring ni kita mulih ajar-ajar, siapa tuan jauh? Mirip dija maan guru, nyén ngorin, ajar-ajar dija né. Ana kasinatria angebok kuang pawitri rikalaning maturu. Uling dija ada gedé ksatria ngebok dari kalangan sira. Ring ni kasinatria ada. Sing ada pada ksatria, ah, sing, sing. Nista jama kita. Nista cai, eh. Ida ada jana. Ring di pinaka dosing kasinatria, mengkéné dosing kasinatria mangkana. Tung Déwa misi matakon, dija bikas nak maraga ksatria, dong kéné paripolah ksatria utama kéto. Anu wang pawestri lintang. Misi matakon bani nuwek tangkah waké tak kala sira. Mangké kula mawali ada tanya lawan kita. Jani mawali tiang matakon ké Déwa. Dong mengkéné juga pinaka dosing maganata, dosing sang angabangaken pedati sang nglarakan sastra. Di tiang arep pepatih, begunan tiang, geginan tiang, mula mesiat. Déwa takonin tiang jani. Di Déwa sang maraga ratu, sang maraga nata, dong kéné telep kén sastra, micang darma wacana, milah ngaba penyang, kéwala laksana utamana. Sayogiane. Sang angabak yata gatini kanang sastra. Pinaka dosing ratu luwih. Lamakane sida angayomaken parwata berjiwa. Pang nyak cara sesonggan. Genep pepelajahan Sang Hyang Aji ngebok sastra di awake dadi ratu kasenguh kasinggihan pang sida ngaidayuh gumi sama katetung jagat. Kita ngawalahakana pinaka srana angulati gatini kanang moksa. Yen kene dikasih moksa di kuda kalbakat. Hei, alih-alih ngangken mlajahin ane madan sastra ngawe moksa, jujur sunia dong kene pejalan moksa, dija man mlajah. Ah, dija maguru, dija manawi sangkanta. Matangian cemor panugrahan sira Hyang Dewi Durga. Matangian cemor ajak-ajak jatuh gati di kanang priu. Yen kene pantes kecacat, asal nak nyungsung Durga, kesenguh jeleh, ulian bikas dewa ne nyinggiang sing patut. Samangkan dulu. Maweh pitutur kijaroan siluan ratu. Wah, liu nemunyi cai. Menawa kita tulung kamuruh ri siapa siluan ratu? Mirip bisa nawang nyén kasujatiané walu nadén irah. Kali muda kita pinaka patut. Nuda sangit. Ulung bapak sekarang siwa dwaran. Si bapak siwa dwaran, Jidin. Lamakana kita kamuruh. Wani kita mangkin marikanang kungkung Desti Yayati. Eh, pang nawang gina, bani si mencelok kumat Desti. Yang kita sayang dengan urip matiang, yang tangkil bangkana gesang kita ini. Eh, ya Allah, cing ida matiang. Kénkén to. Macelep umah Desti mangkana. Dah. Neng kéné nah. Sadurung I Nguling sida mapolih-polih kaya-kaya titah sira Narasingha. Sekondén misi cara titah Sang Prabu. Natan mawalik yaya sing sirama. Mawalik ke kakakku. Cek puputan. Tos ning kasinatya mahutama. Umanying yata marwata yuda. Sangkaning yekti amrih yata katinikanang pati. Cara kesatria, cara siap macelep ketajen, nak mula kal ngetoang angkihan, ngalih pejalan mati. Tos ning satria macelep layuna mula kal ngalih pejalan mati. Pang sing lek atié, nigtig tangkah ngrosang déwék satria, diada siap bukunané malaib lek ati. Cek lawan. Lah. Né boné kalali. Wah, sing lo. Luir samudra pira kawisayan tu. Siap. Yén mangkana luir sasuakan tu. Lah, pada cina aku. Aing suah bungut kaine ya, Dek. Wah. Wah, sing luir samudra pira kawisayan yaya teke maku pira pira tempat. Terus, terus. Sama-sama juga. 800 tanah setapak. Padem, padem, Gusti Patih. Bel, makanya. Dia ambil mati. Wangkadiang parang. Wangkadiang parang, kita gigit kamu ayu. Aku ya tekan pondok. Apa kerasane dia? Loh. Loh. Uling kita Bandung Saut. Anu buah. Loro setri 15 begitu. Sapisanan tuan tekinen malangkina. Iya, iya, tiki 800. Nacan wedi dening pati, nacan tresna jiwa, nacan manusa. Uriku sira Walunata. Wong ngadep marikanan. Lumiat nyata di kanan kanan. Belum sisi. Lebaran begadang, Bos. Tanggal 27 ya, Pak. Ya, ya. Nandi. Sayung kuwi rada sungsang. Mrene, mrene parek lawan Sri Puncak. Tulung, tulung Sri Puncak. Jadi nak berdua apa sejarah ni? Ben mani. Oh, ben mani, ben mani. Mani istirahat. Kokon kerenep. Senang ibu kepolayan tu. Katawan-tawan harok-harok. Wansa. Nirwirata sungsang kepolayan peparak lawan Sri Jati. Oke, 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 kataku nanti susah. Wah, hancur masan. Langsung nyamplek. Mundur, mundur ini. Bareng ke, kalau nyamplek langsung. Makanannya istri loh. Menawa kada bayu. Laku istana kedelawan. Ulih bos karung sat angin. Oh, inganika wirada suksma bener ulih warata. Iya, iya, tege. Ana durjala, ana durahmata. Sila rakriana mauli manjing marikanang wis. Waniata, amrih kagenapken Sri Pati Sri Bempang Pati Keteransi. Wah, enak mangkin telung sira rabi. Wantang moksa ikang pretiwi menjadi tanah pemacak warung tanah pretiwi. Pangkawati, pangkawati, sira ratu susah. Yon samangkana lila rituati lemahku. Lah mangkin. Enak atakon watekin makruang sanak tersamakan sumber cida sida-sida. Pedak lawan sida. Oh, yang punya kandung kewan wajah. Adan lumaris, adan lumaris, adan. Sida. Yang sebelah kiri. Iya, iya. Iya, iya, para sapu, tani, Yo, memori ya. Yo, memori. Bos Epi. Bos Epi. Ayo, tenang, variati. Lah, peparang sedap lawan sira paduka. Sapunawa. Ngatur kraman sira luar Gunung Mahameru pangadangku. Oh, tenang, tenang, tenang. Pusaka Pakulun Paduka Betara. Om kadiang parang ingandikang Ida Lakar Siri. Menawa Tuhan swijakaya, benang ora kelawan sira nanak kiran. Nani, wisa geni mabener luwih saturan. Mapanane murah maka. Wani ada manjing marikanan jagat, marikanan Bisma iki. Tulung-tulung sira rami bebe. Mupareng piprayanang kepakeng kanang kanang satu. Luwih kadika ati bareng minyak. Oh, apa-apa Gusti Demi. Yah. Nang siapa hana wong wani pramana kelawan sira Hyang Betara? Sira roh kriana maruri pananda sisara. Manguri. Manusa dusta kalamati. Yan yukti-yukti kita Prabu. Ya yukti sira wisyane bebraya mapas kang sayanti. Ya. Oh, duka Betara. Ayu himani kemanas tapa. Ya, ya, tekin anak wisyane, apela pati kelawan ingani. Lilo, lilo rituas sira mangku. Kegiat, giat. Kondian katon mangat angklek tungkang, ya temah-temahan kali kemaya pekit. Pantian anu bayu papaku. Tengah weruh aku nyelawan titianku. Pangereh sungsang. Nanda, mabener luwih saturan tepinatu kanandesi. Ulung Sri Punta, anu turat maka, anu satru majeng jagat ing kene, ajun nang yatna pekit. Wah. Kéto diwangayé. Iya, mulih. Tungkah, madan mundur setapa. Nani, Wirata tungkang mrene, mrene, gitu. Wirata sungsang bisa. Sira wak komang saking Pejeng, anjing. Pangare sungsang kita. Komang dari Pejeng. Lah, enak mangké yata manjing marikanan sétra, palungguh marikanan yata pamasihan. Wiparayan kapaberkanan kasih. Orang. Yén tun samangkana luhur kadi sakuran. Waduh, tindak, tindak. Lemah kana anu parikanan. Nah, ya. Andre kalah. 20. Terima kasih tim Explore Jawa 21. Ulun pada penyanggur, pada anu penyanggur, penyanggur. Nanda, sisian pemaka Sri Purnan. Mapan sampun anggo perkenan pemaskaran. Enak mangké pada gelaraken karang aji tantra berawa. Maris. Enak tontonan. Tontonan kawisayan sing. Lagi, lagi dong, ada, ada. Hah? Mau, mau, ada, mau. Sing semua wedangnya nih. Ya. Hilang, hilang. Wah, ngadekaken. Sang Hyang Ungkara pisan. Ngawakan Sang Hyang Siwa Nirwana Sugih. Sang Hyang Kanda Salangka. Sarwa Déwa mawak. Sang Hyang Surya Chandra. Spill Erik penabuhnya. Hah? Penabuh Erik, cén madan Erik? Sing ngenah ya. Sang Hyang Siwa Maring Siwa Dwarangku. Tadi bisa spill banyak-banyak nih. Sang Hyang Nilakanta Butuh Maring Catur Lintang. Aku sakti tangkap. Sing kawuh ring kerti. Mapayu, masabda, maidep, awetku. Pesangga den peti. Saha ring akase. Wakti wah ring sarirangku. Sarwa dewa asih. Sarwa buta. Ujuk penuh ranjane. Iya. Pada lemah lemah. 5 bulan nyejar latihan, Pak Erik. Latihan. Ngomong kan. Atuan sira nang aku sira. Nggih, rahayu, rahayu. Lokasi niki di Pura Dalem Sidat, Gianyar. Sampun jagi pisan niki. Rahayu Indonesia. Dan alhamdulillah ya, boleh wedang. Aduh, OTW. Bosan niki, bosan. Bintang tamu nika, wih. Bintang tamu. Bintang tamu. Ah, ini bintang tamu. Ya, paus terus. Ya, paus terus. Seksi banget kamu. Anak. Salam kenal dari Bali. Nyantai lemah. Ini perkiraan sudah mau selesai. Lokasi di dalam Sesidan Gianyar, Bali. Selat Samplang. Selat Samplang. Selat Samplang wénten. Akéh, akéh bénjang. Ah, begaya nih. Ayu pintar, ayu mawali. Kuat nah magadang sami niki. Lihat ikonnya. Sudah kencang, berarti upacara, satu upacara yang tahu nama. Raja sampai itu, raja yang Pacang kelod, sami pacang kelod. Sami pacang kelod. Sami perlu upacara pacang kelod, majejer, majejer. Majejer ke pacang kelod sami. Lagi, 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 lagi. Durasa, durasa, lagi, durasa, sami, sami. Durasa, sami. Dekat. Ratu Ayu, Ratu Paksi, sami ring ajeng dumun. Betul, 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 betul. Betul, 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 betul. Betul. Jadi, campur, campur, campur tengah. Campur tengah, tengah. Terus, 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 lagi. Ratu Gede. Itu Ratu Gede. Terus, gaya api, terus lagi. Kita juga lebih krama sané nénten magamelan, utawi nénten polih among-amongan, masyarakat kosak irika geser begini. Terus sami rajin, Ida Ratu Gede. Niki pun, niki sami, kami jejer berjadwal sami. Sampun puniki durtangga sané bulet tedung sami. Itu sami, sami jejer berjadwal sami. Ingat subscribe. Ya. Subscribe Pesonanya Bali. Nggih, sampun, sampun sami, betul. Bapak Ibu Sentral. Kata-kata hari ini. Tuh, dah. Sing, sing. Turun nonton dulu. Ya, apa nonton? Empat, empat. Oke, ini. Dangin, dangin tuh. Oke, sesuunan Tabunan. Niki sesuunan Pura Bukit Telaga. Ampun ambil kan. Ampun ambil lah udah. Nengetan mah tan anu jak-jak. Iya aja, Wi. Bah. Nah, iya komen ya. Tapi sing dawang beli lah. Surya Dinata yang sing orang Melia Melinda, ya, sing Surya Dinata gitu. Niki, niki ngurung Mas Subali, di komen. Belum sih lepek, Bu. Iya, uyang, Bu, enak ya. Komang, itu gimana deh? Eh, putih. Kata-kata hari ini. Ingat subscribe. Lah. Kan kenal kan? Iya, Ra. Itu deh, gua jadi. Yang bembok tuh. Siapa? Repot dah. Repot dah. Repot nih, kenapa ini? Ya, yang itu. Suksma sareng sami semeton sampun menonton. Tiang akhiri dumun niki. Rahayu. Rahayu sareng sami. Nggih. Yén di luar, bo mulih. Ya, né pang menang. Bayan, maruk, bayan aja dah. Ya, posisi. Ya, posisi. Oh, ya, posisi. Ah, kok ini kan.